Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihit tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wa fi hadisil ukhra, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena teungku-teungku, gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kheun. Tapi tanpa geutanyoe sadari, taakui atawa han, na nikmat nyang laén nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam. Nyan keuh nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét lé Allah, tanyoe-tanyoe hana. Meunyoe hana tanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat geupeulahé Nabi leubeh rayeuk daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam. Nyang luar biasa, watée lheueh neupeugét Nabi keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi. Tanyoe hantom peureunah saboh uroe talakée bak Allah, tapeugét proposal bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Tapi beugitu geutanyoe lahé u donya, tiba-tiba jeuet keu umat Muhammad. Maka geutanyoe umat nyang pilihan. Jameun kon hanya umat nabi nyang laén, tapi dum nabi-nabi laén geumoe geuba-e, geulakée beujeuet droe geuh keu umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, Nabi Isa watée geudeungoe keuleubehan umat Muhammad, keuleubehan ibadah bak malam nisfu Sya'ban, iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah geumbiranya lôn, ya Allah. Alangkah seunangnya lôn, ya Allah, meunyoe neupeugét lôn jeuet keu umat Muhammad. Dum Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Tapi kadang-kadang tanyoe nyang umat Muhammad nyoe na reuncana program teubiet daripada Islam, teubiet daripada agama Muhammad. Maka nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk, Allah neupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Maka gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, patéh keu Allah, meutapatéh teuh keu Nabi, nyoe keuh bak patéh nyoe nyang geuboh nan iman. Amantu billah, amantu bir rasul. Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, nyan keuh iman. Alheuh nyan, lagée tanyoe gét. Lagée tanyoe, nyang ka meulaén. Lagée phon tanyoe. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, maka tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Nyan keu nyan geuboh nan nikmat Islam. Lheueh nyan barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyan keu ngon umu nyan tajak keunoe. Aci neukalon lam kawan nyang hana-hana umu kon ka hana geujak lé. Lheueh nyan barô geuboh nikmat sehat lé Allah macam-macam. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'dhiman yang mulia, mudah-mudahan beumulia kepada seluruh gurée-gurée, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, yang mulia dan yang terhormat, mudah-mudahan beumulia dan beuterhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe lam gampông Bantayan Barat nyoe beserta seluruh perangkat desa dan tokoh masyarakatnya. Meunan cit yang terhormat kepada Teungku Imum, baik imum gampông, imum dusun beserta imam rawatib. Istimewa pula kata-kata penghormatan lôn tuan teristimewa kepada aduen lôn tuan, Bapak Camat. Nyang lôn bri sa Bapak Camat nyang pertama that cit aduen lôn tuan. Sebagaimana ka geusampaikan bunoe, kamoe jameun kon ka pernah satu ranjang jameun. Tapi lawét nyoe baru pisah ranjang. Lôn tuan treb lôn éh-éh inan, ya, di Dama Pulo jameun bak mak beliau. Jadi lôn tuan keu ureuëng syik beliau, Allahummaghfir laha warhamha, lagée ureuëng syik droe lôn. Uroe jih kon asai lôn tuan dakwah trok keudée geurubak, nyan meunyoe geuteupeue na lôn dakwah, teutab mak beliau geukheun, "Bai." Nyoe lakée meu'ah, nyoe Pak Camat jinoe, uroe jih bai geuh lé mak. "Bai, kajak cok teungku kapuwoe keunoe." Ya, meunan. Jadi poh-poh 1 malam geupuwoe sabe lôn tuan, seuring lôn duek mak beliau. Teungoh malam beungoh, watée lheueh geupeugét ié tée keu lôn tuan duek ceurita sabe, geutanyong bak lôn tuan teuntang sifeuet 20 watée nyan, tanyong teuntang seumayang tahajud, seumayang sunat. Jadi mak beliau galak that bagian agama. Juga yang terhormat kepada unsur Muspika, Kapolsek Danramil dan seluruh jajarannya meunyoe na hadir. Juga penghormatan lôn tuan kepada pemuda dan pemudi nyang na di Bantayan Barat nyoe. Ubé nyang ka na lôn tuan jak-jak dakwah, lawét nyoe boh beurokon, jareueng that lôn kalon nyang lagée nyoe rupa daerah geutanyoe. Luar biasa malam nyoe, lagée nyoe teuh lôn teubayang, ilôn kon keu dakwah teubayang malam nyoe, teubayang sang-sang lagée pasar malam. Luar biasa. Bék teuk neupeubeut efek jih. Oka. Lagée phon meunoe lagak. Hana peue dudoe jih keudroe. Meunyoe meunan penghormatan lôn tuan juga kepada Bapak Mukim, hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, yang terakhir kepada Teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Nyang leubeh terharu lôn tuan, memang langka that. Watée lôn tuan treun moto bunoe, ipreh lé aneuk-aneuk miet nyoe mandum nyang ubit-ubit jak mumat jaroe. Lôn tuan karak-karak lôn klik, lôn keuneuk klik na teuma teungoh kamera malée lôn. Luar biasa Bantayan. Meunan hadirin yang berbahagia, tapi na kesalahan bacut daripada panitia Bantayan nyoe. Dakwah 3 malam geupeuduek peugah, beuklam na jih malam barosa ka lheueh dakwah. Tapi Teungku Abdul Wahid roh terakhir geupeuduek. Sebenarnya Wahid ka lôn bri sa, lôn ka terakhir keunong. Nyoe seumasok penghinaan bacut lah. Nyoe sang taneuk cerita maulud, sang ka lheueh geucerita lé Teungku dakwah nyoe. Galom, lahé Nabi ka lheueh cerita. Malam nyoe peue tujuan tanyoe tajak keunoe sampai ka 3 malam tajak, teumasok bak malam nyoe, nyoe tajak keunoe peue tujuan. Hana peue tujuan muba keudroe. Tajak deungoe dakwah. Sebenarnya yang pertama taeu dakwah, peue ta dakwah. Dakwah nyoe na peurintah dalam Al-Quran keu geutanyoe mandum, kon keu kamoe mantong nyang dong ateueh podium nyoe. "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia kepada jalan Tuhan. Jadi tugaih geutanyoe nyoe mengajak manusia kepada jalan Tuhan, itulah dakwah. Jadi watée tamaksud deungon dakwah Islamiyah, tapakat ureuëng bak buet gét. Ya, tapakat ureuëng bak buet agama, nyan geuboh nan dakwah Islamiyah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe troh keunoe droeneuh peue ta tujuan dakwah tasampaikan. Ma droeneuh kan deungoe kan? Deungoe dakwah. Watée tadeungoe dakwah nyoe peue ta tujuan. Troh geutanyoe bak dakwah nyang peurtama tajak tueng iéleumé. Man cara tueng lé tapeugah. Geutanyoe bék seumpat lagée ureuëng meulakée, lheueh lakée hana teumpat, hana pat boh. Jadi geutanyoe malam nyoe troh keunoe jak tueng iéleumé. Ureuëng tueng iéleumé nyan na lhée macam tipe manusia cara tueng iéleumé. Manusia nyoe nyang peurtama na tipe lagée tipe tanoh. Tipe nyoe sifeuet bahasa nyoe. Meunyoe bahasa ureuëng awai that tabiat. Na ureuëng meutabiat lagée tanoh. Nyang keudua manusia nyoe na lagée gapeueh. Nyang keulhée manusia nyoe lagée ôn leubu. Nyang peurtama tanoh. Manusia meunyoe meusifeuet lagée tanoh cukôp gét. Tanoh nyoe saba, tacangkôi jeuet, takueh ngon beko jeuet, tagilhô-gilhô, tatuh ék macam. Kipah angén sang dari hideh jeuet, meubruh-bruh itamong keunoe su. Awak thon meumumang iték pike peue su, su thon jih hana gét, padahai kon su kipah angén. Lagée thée bacut. Oh. Kau keunan, cik. Jadi tanoh nyoe saba that-that. Alheuh nyan nyang luar biasa tanoh nyoe, daya peunyimpanan tanoh nyoe rayeuk. Rayeuk daya peunyimpanan. Meusi itoh ujeuen malam nyoe, brum, itoh ujeuen sampoe beungoh. Sampoe beungoh. Watée beungoh piôh ju. Lheueh jitoh ujeuen nyan bék itoh lé sithon. Sithon bék itoh. Rupanya meunyoe takueh tanoh, mantong na ié lam tanoh. Sithon na mon nyang hana tho. Bak kayée sithon hana ujeuen udeb. Bak u deungku han maté sithon. Bak kurma di Arab, hana ujeuen-ujeuen di Arab, udeb. Pakon? Karena lam tanoh nyoe na ié. Berarti daya peunyimpanan tanoh rayeuk. Meunyoe bahasa aneuk miet muda di Bantayan Barat, meunyoe istilah aneuk muda bloe HP, rayeuk RAM ikot. Rayeuk peunyimpanan. Maka na manusia tipe nyoe peurtama. Jadi ureuëng nyan meunyoe tipe lagée tanoh, sigoe ujeuen sithon ikeubah. Mudah-mudahan tanyoe malam nyoe beulagée. Sigoe ceuramah, thon ukeue itheun ka jeuet. Nyoe ngon dakwah malam nyoe keu thon ukeue teuingat. Maka na ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan teuh meurumpok ngon lôn. Geupeugah, "Teungku, ilôn geutat ingat droeneuh peugah jameun, Teungku. Nyang pulan, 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 pulan droeneuh peuingat, neupeugah. Meulôn seundiri hana teuingat lôn lé. Pajan ka? 2 thon nyang ka u likot, Teungku. 2 thon ka u likot, mantong teuingat. Berarti rayeuk that RAM kan?" Saboh. Nyang keudua, na sifeuet manusia lagée gapeueh. Tacok gapeueh, tatiek lam ié bulut. Óh lheueh nyan tapeuteungoh hana musti keunong uroe. Keunong angén mantong siteungoh jeuem tho keudroe gapeueh nyan. Rupanya na ureuëng model lagée nyan. Abéh tadakwah malam nyoe, ét keu singoh teuingat geuh lé nyan, phoh kah, phoh kée, lagée sot lom. Nyoe tipe gapeueh. Tapi nyang leubeh bahaya manusia tipe ôn leubu. Ôn keuladi keunan. Keunan kheun-kheun bak lagu teungoh viral. Tamsi tarah ôn keuladi, ka habéh ié bulut hana. Rupanya ôn keuladi nyan jitoh ujeuen simalam beungoh. 5 menit ipiôh ujeuen tajak jingeuk bak ôn leubu meusaboh tijoh tan tinggai. Na tanyoe lagée nyan malam nyoe. Abéh dakwah beudoh woe cayang lé gob, puta geupeugah Teungku, kée meusikrek na tinggai ku. Igok nyan lalée ngon HP keudroe geutulak watée gatret u miyueb geugeusée u sampéng nyang keu nyan buet. Ha. Atau na geubloe kacang nyang meu-10 ribée, abéh kacang abéh gawoe. Nyoe tipe ôn leubu. Maka cara lhée macam cara tueng iéleumé tipe manusia, maka udeb manusia nyoe lhée macam. Nyang peurtama, manusia nyang peurtama geuboh nan nyang rayeuk RAM nyan, geuboh nan saleh. Na teuingat nami? Saleh. Nyang keudua, salah. Nyang keulhée, saluh. Jadi saleh, salah, saluh, itu kehidupan manusia. Toh tipe ureuëng saleh? Ureuëng saleh nyan taat, selalu dalam ibadat kepada Allah. Maka taeu contoh-contoh, uroe jih bak geutanyoe na Abu Wahid. Abu Wahid, Abu Wahid Keudè Pliek. Na jinoe meunyoe contoh nyang paleng toe, Abu Paya Pasi, Abu Kuta Krueng, Abu Mudi. Takalon teuh ureuëng nyan ureuëng saleh nyan, peue buet gobnyan? Buet gobnyan hana le. Buet gobnyan dua macam sagai, seumeubeuet, seumayang, seumayang, seumeubeuet. Piôh seumeubeuet geuseumayang, piôh seumayang geuseumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat geupajoh bu, siat geupajoh bu. Hi tanyoe siat-at pajoh bu. Ureuëng saleh nyan geuseumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, meunyoe na geupiôh siat geuéh. Siat geuéh. Hi tanyoe siat-at taéh. Nyoe na ureuëng jak bak dakwah malam nyoe, tapi meugroe-groe teungeut. Geuduek geuhah bah. Abéh dakwah geutanyong bak gob, "Gob dakwah beuklam?" Gobnyan na, ka sabagai ureuëng nonton bola teungeut bak gon. Bak gon teungeut. Abéh bola geujak woe geutanyong, "Soe talo?" Hana neujak bunoe, na pat neudang bak gon, man peujak hana teusoe talo, teungeut gu. Maka ureuëng saleh nyan siat geuéh, hana treb éh ureuëng saleh. Lôn peureunah lôn kalon 2014 di Tanoh Suci ngon Abu Paya Pasi lôn tuan. Watée di Arafah, watée di Mina, kamoe duek peugah haba ngon Abu Paya Pasi, lôn cok tika plastik watée nyan tabloe Arab leueng. Duek lam tika nyan peugah haba, duek peugah haba ngon Abu Paya Pasi. Teududoe geukheun lé Abu Paya Pasi, "Lôn éh siat, gét. Gét Abu." Geucok tah, geupeuduek, geuéh ateueh tah. Sab geupeurubah droe ateueh tah, ban geupet mata teungeut, meugroe-groe teungeut. Meugroe-groe ju teungeut. Lôn pike lé lôn nyoe pasti treb teungeut Abu hék that gét. Abu Paya Pasi di Arab Teungku cukup tajam geujak. Ilôn hék lôn peulét gobnyan. Teungoh lôn peulét asai lôn paleng ho laén ka lé gadôh, ho Abu lôn eu lé keudeh. Lôn lét lé, cukup ceupat geujak. Nyan ban ceupat Abu Paya Pasi. Rupanya watée teungeut geumeugroe-groe ju teungeut, lôn pike nyoe pasti hana-hana meusijeuem teungeut Abu. Rupanya hana trok 10 minét, breuh geubeudôh. Ban geubeudôh geujak tueng seumayang, geujak seumayang lom. Nyan ban Abu siat geuéh. Leupah geubeurangkat Abu meulôn tré teuh lé lôn. Lôn peurubah droe Teungku cukup treb teungeut, cukup treb iloading, rupanya han sép pakét ilôn. Alèh nyan plak teungeut, meunan teungeut Teungku hana jaga-jaga, igulông tika-tika hana jaga. Ya, rupanya, nyang keujeuet ureuëng saleh nyan taat geuh. Itu pertama. Nyang keudua, na manusia lheueh saleh salah. Salah. Jadi salah nyoe Teungku, sidroe ureuëng tinggai seumayang, salah. Ureuëng meu'en chip, salah. Ureuëng meujudi, salah. Meukat sabu-sabu, salah. Meuzina, salah. Hana boh jakeuet, salah. Cukup le salah. Tapi uroe nyoe pakon salah nyan han jeuet taubah? Kareuna geutanyoe hana tatumpat punca salah. Punca beutatupat. Na neutupat, soe tupat, pat punca salah. Ci tunyok jaroe soe nyang na tupat punca salah, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah, pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nyang tanpa geutanyoe sadari punca salah nyang geusampaikan lé Teungku Imum bunoe. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Uroe nyoe tapike tanyoe meuzina desya rayeuk, rupanya tinggai beuet pih desya rayeuk. Tapike tinggai seumayang desya rayeuk, tinggai beuet itu nyang punca daripada keusalahan. Pakon ureuëng meuzina hana ibeuet. Pakon ureuëng beuhôi tinggai seumayang hana ibeuet. Pakon ureuëng dilawan syariat Islam hana ituri Islam. Pakon hana ituri Islam hana ibeuet. Pakon ureuëng uroe nyoe beuhe dilawan Allah, hana ituri Allah. Pakon hana ituri Allah? Tidak ada wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, artinya hana beuet. Maka punca nyang paleng rayeuk beuet. Maka hana peue tapeubangga teu aneuk teu seumayang sabe-sabe, hana tinggai seumayang, tapi beuet tinggai. Hana peue tapeubangga peurumoh geutanyoe hana tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Hana peue neupeubangga lakoe neuh hana tinggai-tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Meunyoe tinggai beuet, mandum meuramah. Han jeuet pakék seumayang. Beuneupatéh. Neu lôn buktikan jeuet pakék seumayang nyang hana beuet. Sidroe ureueng inong geukheun, "Teungku, nyan sinyak lôn, Teungku, 20 ka umu, Teungku, atawa 22, Teungku." Lam inong. Nyan Teungku lôn peugah bak droeneuh, alhamdulillah Teungku meutuah. Jilbab Teungku, iéh ipakèk jilbab. Hana isuet jilbab Teungku, cukôp payah isuet jilbab. Lôn peugah bak jih, i rumoh ka suet keudeh. Han mak, bèk teuha aurat, ijak gob. Masya Allah. Nyan Teungku meutuah lôn peugah bak droeneuh Teungku. I seumayang Teungku, dumpeue seumayang, hana lôn dumpeue-dumpeue seumayang Teungku. Teungoh malam ibeudôh seumayang tahajud, rab suboh seumayang sunat fajar Teungku, le suboh jipreh siat Teungku, ibaca, alèh nyan seumayang duha Teungku meutuah. Puasa hai Teungku meutuah hantom tinggai. I gob laén Senin Hamèh ipuasa, jih Sabtu Minggu ipuasa. Hana tinggai-tinggai. Tatanyong teuk, "Pat jak beuet barokon?" Hana ibeuet Teungku. Ijak kuliah Teungku, lheueh tamat SMP lheueh jak jok bak kak u Banda, ka keu kuliah idéh. Hana ibeuet, hana Teungku. Oh, neujak lét ma neujak. Watèe lôn kheun jak lét ma nyan kan gasa that bahasa. Hana, arti jak lét ma kan payah geuplueng ma ikeue, ilét lé jih likot. Saboh nyan bandua, saboh leumbôi. Ha, siblah dua blah. Hanjeuet pakèk seumayang jih. Pat hanjeuet pakèk, aci neukalon beuh, enteuk tameuceukeut keu seumayang. Nyoe seumayang. Sidroe ureueng salah cara baca seumayang, maka peunilaian Allah Taala bak seumayang. Ya kan? Nyoe ureueng salah. Nyoe. Peunilaian Allah bak seumayang. Meusi salah bak geutueng ie seumayang. Hana beutôi bak tueng ie seumayang. Ék geutueng seumayang itu, ha? Ha? Ka reuloh nyan. Hana beutôi cara tom aurat, teuhah aurat, geutueng seumayang. Ha? Apalagi salah-salah le, salah trok bak bacaan salat. Meutuléh lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Ngon sad. Ingat nyang ngon sin geubaca, "Ihdinas siratal mustaqim." Siratal. Ci buka kamus, ci kalon peue makna siratal. Makna siratal bieng. Bieng makna. Jadi gaya, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Nyang bieng geuyue tunyok. Tinggai tunong geuyue tunyok bieng ipat laôt. Meungi teunak-teunak lé bieng mantong ka kawoe pangkai dah. Meuramah. Bèk ôk salah. Aci mi deungoe lôn peugah. Watèe neusujud, bak tika peue ta neubaca? Peubuet jatuh bangun. Sujud bak tika, peue ta neukheun? Subhana rabbiyal. Aci deungoe lôn kheun sigoe. Ci deungoe, malam nyoe lôn ikot lomba droeneuh juri. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nyoe meunan neukheun. Nyoe. Meunyoe lagèe nyan neukheun mulai jameun ka salah. Hai teungku geupeurunoe lé teungku lagèe nyan, teungku-teungku salah. Uma teungku bèk na peusalah-peusalah gob. Ah, bèk meunan cara kheun. Hai teungku meunyoe neupeugah salah, kipat nyang salah. Nyan nyang beutôi ureueng. Pat nyang salah. Iji cara peugah meunan. Bèk lagèe sifeuet tanyoe lam gampông, teugeubeudoh Pak Geuchik, geupeugah lé Pak Geuchik. Nyoe tanyoe na ibi péng lé di dari Banda Aceh, na ikirém péng uroe nyan 50 juta kali pertama. Alèh nyan kali kedua 50, berarti jumlah 50 tambah 50 mandum 90 juta. Kheun Pak Geuchik. Geubeudôh sidroe ureueng geutunyok jaroe, "Pak Geuchik, salah nyan. Salah, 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 salah. Kon, kon, kon lagèe nyan. Kon lagèe nyan." Ha, geuseuôt lé Pak Geuchik. "Meunyoe kon lagèe nyan kiban cit, hom." Nyan leubeh parah ureueng kheun hom daripada Pak Geuchik. Kiban cit watèe tapeusalah ata gob beuna lam beutôi. Ya kan? Pak Geuchik, nyan salah Pak Geuchik. Peue pasai 50 tambah 50 jeuet 90 droeneuh. Limong tambah limong ka 10 Pak Geuchik. Oh, bit kheun Pak Geuchik. Ah, rab meuramah 10 juta. Meuti. Nya, meunan. Jadi, tapeusalah. Ci neudeungoe lôn peugah salah. Sidroe ureueng teugeusujud subhana rabbiyal a'la kheun. Kalimat a'la dua boh. Ci neutuléh kalimat a'la, aléh ipoh in teubaréh peue? Teubaréh a. Aléh ipoh in teubaréh a. Lôn tanyong bak droeneuh, aléh na lam Quran? Hana aléh. Aléh hana. Nyang na alif. Tanyoe aléh tabaca. Aci neu ureuëng baca alif lam mim. Ka hantom nyoe. Alif lam mim. Hana. Nyang na alif lam mim. Teuma ka teulanjur tapeurunoe. Meunyoe meunan aléh, ipoh in teubaréh a. Tatuléh saboh teuk in, ipoh in teubaréh peue? Ha, nyang keu teubaréh ok na. Ci deungoe lé, nyoe nyak paih seumayang teuh. Nyang beutôi peue ta a'la, subhana rabbiyal a'la, maha suci Tuhanku, a'la nyang leubeh tinggi. Meunyoe meunan aléh ipoh in kiban cara tabaca aléh, a, beuteuhah babah, a. Aléh nyan ain beumu'uet lam reukueng, ain. Meunyoe aléh ipoh in, subhana rabbiyal a, beuteuhah babah, ain beumu'uet lam reukueng, subhana rabbiyal a, a. Hana patéh neutanyong Bapak Camat. Geuteupiké lé ureuëng keupeue yue tanyong bak Pak Camat. Pak Camat nyoe ahli, ya, gobnyan ureuëng kari. Ya, maka lôn peugah bak gobnyan neutanyong, gobnyan tukang beuet-beuet jameun. Ya, watée daerah lôn, watée KKN jameun, gobnyan tukang beuet. Pernah jeuet keu juri kamoe dua lom. Ya, ka. Meunyoe meunan subhana rabbiyal a, a, a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a. Beumu'uet lam reukueng. Ya, barô a'la. Meunyoe takheun subhana rabbiyal a'la, a'la bandua, in ipoh in. Hana patéh na gurée tajwid lom inoe. Nyan, neukalon. Ci teuk tatéh. Watée tatéh subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Alah, Teungku, hanjeuet ku Teungku hai. Cukup payah ka Teungku. Seumayang nyang geutueng lé Tuhan payah. Man seumayang tanyoe uroe nyoe kon seumayang geuyue Tuhan, kiban cit seumayang heuet geutanyoe. Meunyoe seumayang heuet geutanyoe, ka keu lagée heuet geutanyoe ju. Takheun ju peue nyang roh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la, subhanallah, hom ya Allah. Tueng, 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 jok gok beudeh. Taduek antara dua sujud tabaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyan meunyoe roh tabaca, na makna cit lagak. "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "wajburni," neutôb keusalahan lôn, "warfa'ni," neuangkat deurajat lôn, "warzuqni," neubri reuzeuki, "wahdini," neupeutunyok lôn, cukôp gak makna. Tapi meunyoe roh salah bak tabaca, "Rabbighfirli warhamni waduburni," takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ah, ci kalon teuk lam kamus makna dubur. Lam kitab na kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Na muphom dubur? Bahasa Aceh ju? Leubo. Dubur ka leubo makna jih. Ma meunyoe roh lam seumayang nyan takheun, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Untông hana geutanyong lé Allah, leubo awai peue hanjeuet pakai lé. Meuramah gara-gara hana beuet, maka punca salah tinggai beuet. Maka luar biasa nyang geusampaikan Teungku Imum bunoe, walaupun hana panyang, nyoe keuh pakat hijrah. Hijrah beuna beuet aneuk muda, beuna beuet, bahagia udeb tanyoe beuet. Ya, aneuk-aneuk miet beuna beuet. Droeneuh ureuëng tuha beuna beuet. Ha, peugét beuet lam gampông nyan keuh barô. Ha, deungon tapeugét beuet nyan udeb Islam. Nyan cara peuudeb Islam. Singoh meunyoe udeb tanyoe lagée neukalon lagée Palestina uroe nyoe. Palestina jangankan ineuk beuet, meuseumayang, meupajoh bu hai teumeung. Tieb malam itimbak lé Yahudi, geurubam-geurubum. Hana watée teumeung keuneuk meuseunang meusiat. Aneuk geutanyoe teumeung meu'en lato-lato, ideh i Palestina, ha, gadôh ngon lato-lato Israel limpah nyan tabi. Nyan, meunyoe meunan nyan punca salah. Ka keumbali. Nyang peurtama manusia saleh, nyang keudua salah, nyang keulhée saloh. Nyoe saloh nyoe sigoe-goe sapeue? Atai saloh basa Aceh. Uroe nyoe taat, singoh taeun. Nyang ureuëng saloh. Teugeujak u meuseujid geumeuratéb. Bék karu, ya. Bék karu. Teugeujak u meuseujid geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Iteubiet ié babah, meukuboh-kuboh ié babah. Rupanya teuguwoe meuseujid geujak ngon silop Swallow, teuguwoe ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh geuteupeue silop neusôk, ban geu-eu ateueh silop geukheun, "Op, meutuka." Meutuka. Swallow ngon Mirado meutuka. Igob biasa meunyoe meutuka tasaban-saban, Swallow ngon Swallow, lumbôi 10 ngon lumbôi 11 meutuka. Sama. Mirado ngon Mirado, lagée meutuka Honda, Vario ngon Vario. Warna itam-itam, nyoe putéh-putéh. Meutuka moto Avanza ngon Avanza, Pajero ngon Pajero, nyan barô meutuka. Ma meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, pane meutuka ngon? Kan pelecehan seksual, ya. Swallow 10 ribée, Mirado 400. Teuguwoe geukheun, "Op, meutuka." Lam pakai, pakai ngon Mirado bak muka geupuam tapée. Nyan geuboh nan saloh. Meunyoe meunan, mudah-mudahan tanyoe jeuet keu ureuëng saleh. Mi eu. Karena geutanyoe malam nyoe taakui sebagai umat Nabi, tapeugét teumolot. Keupeue tujuan molot? Molot nyoe taharab syafaat bak Nabi Muhammad. Meunyoe ngon tapeugét molot taharab syafaat bak Nabi, lôn tuan rasa hana musti peugét molot deh. Tameuseulaweuet beu le meureumpok syafaat, Tuhan. Meureumpok. Meunyoe meunan keupeue cit peugét molot? Molot nyoe untuk tabuktikan cinta geutanyoe keupada, nyan untuk buktikan cinta. Maka watée takeumbali keupada cinta, takalon teuk Allah Taala, Nabi geutanyoe teungku geujak cok seumbahyang, watée geujak cok seumbahyang bak Isra Mi'raj, rupanya seumbahyang nyoe keuh ngon seumbahyang nyoe Allah geuyue bak geutanyoe supaya Allah toe ngon geutanyoe. Dan tanyoe nyang seumbahyang toe ngon Allah, meunyoe ka toe ka cinta keupada Allah, maka ci kalon. Ngon seumayang nyoe Allah beugeuakui geutanyoe sibagai hamba. Nyoe nyang peunteng. Seumayang nyoe nyang taibadat nyoe, Allah beugeuakui geutanyoe sibagai hamba. Maka tanyoe uroe nyoe malam nyoe meusti tatanyong, "Soe tanyoe malam nyoe? Soe droeneuh?" Geujaweueb, "Lôn hamba Allah." Tanyoe uroe nyoe bak meungaku hamba, tapi Allah geuakui tanyoe sibagai hamba. Nyoe nyang peureulée tanyong. Mengaku siapa pun bisa, tapi untuk diakui, nyoe nyang payah. Contoh, Nabi Muhammad geuakui lé Allah sibagai hamba. Nyoe Allah akui. Maka ci neukalon ayat, "Subhanalladzi" nyang bak ceurita Isra dan Mi'raj. Malam nyoe tameuceukat keu Isra walaupun treb mantong. Ci neukalon ayat jih. Nyoe ureuëng beuet muphom nyoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan abdihi, hambanya. Hamba meutuléh. Sebenarnya yang Isra dan Mi'raj nyan Nabi Muhammad. Ayat nyoe meunurot tanyoe, meunurot ulée tanyoe, sang leubeh cocok meunoe ayat. Nyoe hana ragu teuh. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Meunyoe meunan ka hana meugabuet. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Sebab yang Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Tapi bak ayat nyan hana geutuléh Nabi Muhammad. Meutuléh Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Ma meunyoe hambanya, itanyong bak tanyoe lé ureuëng, "Soe droeneuh?" "Hamba Allah." Sang-sang kon mandum tanyoe na Isra Mi'raj, tanyoe meusigoe mandum ngon Nabi Muhammad. Itanyong meuceurita hana tadoa. Ternyata Allah geuakui Nabi Muhammad sebagai, andai kata Nabi Muhammad geuprotes bak Allah, "Ya Allah, neutuléh nan lôn ya Allah Muhammad inan. Neutuléh ya Allah nan lôn," sunggoh geubalek lé Allah ayat nyan, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Tapi watée geutanyong lé Allah, "Muhammad, lôn tuléh nan gata?" "Bék." Nyan ban hinoe keuh deuh that Nabi Muhammad nyoe ureuëng nyang leumbut, ureuëng nyang khusyuk, ureuëng nyang hana peureulée beurayeuk, tapi nyang musti tapeurayeuk lé geutanyoe. Hana sifeuet teukabo bak Nabi. Nyan eu Nabi, keuneuk tuléh lé Allah, "Bék, ya Allah, meunyoe nyan neuakui sebagai hamba-hamba," tuléh. Itanyoe uroe nyoe teungku bak undangan ituléh lé gob saboh huruf hana ituléh, han tajak kadang-kadang bak undangan gob. Tuwoe ituléh DRS, lakée meu'ah. Tuwoe hana jak. Meunyoe roh yue nan geutanyoe tuwoe ikheun SAG bak ujong, sarjana alam gaib. Tuwoe ikheun MM ujong. Sidroe Teungku Haji ka lheueh geujak u haji tuwoe tuléh ha, hana geujak bak undangan gob. Itanyong Teungku Haji hana neulajeng, hana neujak bak undangan, geuseuôt hana keunong. Na Teungku Haji lôn jok baroe bak hajah undangan. Kon lôn. Meunyoe lôn peue payah ituléh ha saboh. Itanyoe peureulée that beuituléh haji. Padahai watée tapareksa biet-biet kadang cit kon haji tanyoe hantu. Nabi Muhammad Teungku hana. Nabi Muhammad na tom ihôi haji lé ureuëng? Hana. Na tom neudeungoe ureuëng pidato meunoe, "Seulaweuet dan saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe, Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Na? Hana, atoi kheun haji. Abu Paya Pasi, ka Abu Paya Pasi ju. Hana ipeugah-peugah haji. U haji geujak, lagée tanyoe jak u Idi. Tiep-tiep uroe jak u haji, tiep-tiep uroe Abu Paya Pasi u haji, keudeh u haji, hana ihôi-hôi. Abu, ihôi Abu, Abu Paya Pasi, ka habéh urusan. Abu Tanoh Suci hana pre-pre jak woe. Itanyoe nyang keu tanoh hanoe tawét-wét. Ka, soe lom nyang geuakui hamba lé Allah, Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim geubi kibaih domba unta lé Allah cukup jai, jai that-that. Andai kata musém jinoe Teungku, sungguh moto Nabi Ibrahim Teungku meuribée moto. Meunan lah, Alphard na, Hummer, macam-macam moto mewah that jai. Karena watée nyan galom moto unta kibas domba. Geudong Nabi Ibrahim ateueh bukét, sira geu-eu teungoh ipeurabée nyan mandum Teungku, geumeureuk-meuzikir keudroe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyan bak babah hana pri-pri. Neukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, Ibrahim hana tho babah bak seubot nan Droeneuh ya Allah, karena Ibrahim kaya ya Allah. Nyoe sang kira gasien sang han ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, nyan kon lagée gata duga. Meunyoe han patéh ci jak meurumpok Ibrahim, beuleubeh toe jak kalon Ibrahim kiban nyang beutôi." Nya, meunan. Maka na bahasa ureuëng tuha jameun inoe di Bantayan Barat, "Jak beutroh kalon beudeuh bék rugoe meuh sakét até." Beudôh malaikat, "Oh, meunyoe lagée nyan neupeugah ya Allah, neubi idin lôn jak meurumpok ngon Ibrahim. Silakan." Beudôh na malaikat peuhi droe lagée manusia, hana geuteupeue lé Nabi Ibrahim nyan malaikat. Jak meurumpok bak Nabi Ibrahim, geukheun bak Nabi Ibrahim, "Assalamualaika ya Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Ibrahim, na lôn, numpang tanyong." Nabi Ibrahim geupike ureuëng biasa. "Nya, nyoe unta kibas domba nyoe mandum nyoe soe po, Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe bak jaroe lôn." Nyan jawaban Ibrahim. Ci Teungku pike, nyoe jawaban nyoe payah that-that tateumé. "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe." Teugleng malaikat lagée robot habéh baterai Teungku. Teuhah babah malaikat, hayeue jawaban. Hana meunyoe ureuëng muphom. Bak geujaweueb nyoe ata Allah. Na ureuëng jaweueb nyang lagée nyan. Itanyong-itanyong soe po Honda nyoe, ata lôn taseuôt, padahai ata mak tuan teuh. Soe po blang nyan ata lôn, padahai ata gob tagala. Soe po rumoh ata lôn taseuôt, padahai rumoh gob tasewa. Lakée meuáh para peujabat. Sidroe peujabat geujak ngon moto, itanyong lé gob, "Pak, soe po moto nyang plat mirah, Pak?" "Ata lôn," geuseuôt. Geujeuet seuôt ata lôn. Padahai watée tapareksa ata rakyat. Kan geutanyong paké bak cop-cop nyan jok keu geuhnyan moto. Tapi soe na seuôt nyoe ata geutanyoe beusama. Langka ata nyan han tadeungoe. Maka nyoe keuh teugleng malaikat. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, meunyoe nyoe ata Allah, jeuet tabi keu lôn saboh." Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, aci puja Allah sigoe." Geuseuôt lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Ban geudeungoe Nabi Ibrahim, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Hai, bék saboh cok, 10. 10 boh jeuet cok." Aci kheun sigoe teuk, kheun lom malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Seuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok keu droeneuh. Siteungoh nyoe cok keu droeneuh." Ci kheun sigoe teuk. Geukheun lom sigoe teuk, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geuseuôt lé Nabi Ibrahim, "Mandum jeuet cok keu droeneuh. Awak-awak jaga cok." Na ureuëng meuseudeukah lagée nyan? Han tateumé nyan. Beudôh Nabi Ibrahim geukheun bak ureuëng jaga, "Hai ureuëng jaga kaméng, unta, kibas, domba mandum, mulai saát nyoe, detik nyoe, lôn hana urusan lé ngon awak droeneuh. Lôn keumeung jak woe, Ubena mandum nyoe ka lôn jok keu ureuëng nyoe. Ho nyang geuyue paroh, ho nyang geuyue ba, peue nyang geupeurintah lé ureuëng nyoe, neupatéh peurintah ureuëng nyoe. Ilôn ka lôn jak woe. Beudôh Nabi Ibrahim jak woe. Teugleng lom malaikat. Ingat malaikat, gawat. Hayeue. Meugeuhôi teuk lé Nabi, geuhôi Nabi Ibrahim lé malaikat. "Ibrahim!" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hana lé, hana lé, ka abéh, taloe-taloe bak awaknyan mandum." "Ibrahim, tadong ilée!" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe peureulée weu, weu, weu jak cok." Nyan ban cara meuseudeukah. "Hai Ibrahim, kadong ilée siat!" Geudong Nabi Ibrahim, puta. "Ibrahim, lôn malaikat. Lôn hana makan minum, Ibrahim. Lôn hana meuhajat sapeue-sapeue, Ibrahim. Man meunyoe tajok keu lôn, ho kuba, Ibrahim? Tacok keudeh pulang." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Tugaih lôn tugaih jok, tugaih droen tugaih ba, bék tanyong tugaih ba. Lôn tugaih jok, ka lheueh lôn jok. Cok!" Meususah teuk lom malaikat. Brat lom susah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, pakon gawat, ya Allah? Pakon gawat? Ibrahim, ya Allah. Pakon Ibrahim?" Kulakée saboh mandum ijok. Saboh geulakée mandum ijok. Tanyoe mandum ilakée saboh tajok. Tajak u meuseujid taba dompet. Allah geulakée meuseujid hana gét. Allah geukheun bak tanyoe, "Hai, ata lam dompet kah nyan jok ju keudeh mandum." Mandum geulakée lé Allah, tapi teutajok keu Allah pane. Lagée awak nyan plak tabuka dompet, ya, ban ta-eu ôn mirah, ôn 100, nyan lagée keunong lém setan ju maté ma hai teubiet. Ôn 50 tatarek nyan pih hai teubiet. Ôn 20 hai teubiet. 5000 payah hai teubiet. Tapukiek, tapukiek, tapuliek, tapuliek. Meureumpok teuh nyang na gamba ureuëng mat parang nyang keunan. Ah, nyang keu nyan, siap gulong-gulong, nyan tôb lam. Bismillahirrahmanirrahim. Muphom ka khusyuk that, padahai cit 1000 peue khusyuk ma neuh. Na 2 buleuen tanyong lom, hana peugah-peugah meuseujid lé, peue péng ka ipajoh panitia, nyang 1000 kiban cara tanoh pajoh. Igob nyang jok 200 juta, hana meuitanyong pih na neupeugah peue hana. Itanyoe nyang jok 1000, nyang keu tanyoe tukang teunak panitia meuseujid. Nyan, maka meupikiran malaikat. Geukheun lé Allah Taala, meunyoe meunan peugah bak Ibrahim tiga malaikat, yue cok pulang, yue meuseudeukah keudeh mandum. Nyan, geutanyong lé Allah Taala, "Hai malaikat, singoh-ngoh lom keunan?" Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim han lé, ya Allah, u bantayan barat lom." Ka, maka wajar nama Nabi Ibrahim dan nama Nabi Muhammad teuba dalam seumbah, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad," alèh nyan, "kama sallaita ala Ibrahim." Nyan, itu hamba Allah. Meunyoe meunan mi lam seumayang cikalon. Allah geukalon manusia lam seumayang ngat geuakui geutanyoe lé Allah sebagai hamba. Ada tiga penilaian Allah. Lhée macam geunilai lé Allah dalam seumayang keu geutanyoe, nyan baru cinta Allah keupada geutanyoe. Aci deungoe mi nyoe, beu-beu malam nyoe. Ha, teuk baru tapeugah cinta keu Nabi. Rukon seumayang 13 peukara. Dari 13 nyan terbagi keupada lhée. Atau meunyoe bahasa ureuëng beuet taklok keupada lhée peukara. Ci deungoe malam nyoe geulantoe tabeuet ju sigoe. Rukon 13 geubagi lhée, meunyoe meunan nyang peurtama na rukon kalbi, nyang keudua na rukon qauli, nyang keulhée na fi'li. Kalbi até, saboh rukon nyang iduek bak até, puta niet. Niet. Maka geukheun lé ureuëng awai, meunyoe gét niet ngon kasat, laôt darat Tuhan peula, maka iduek kasat ta'rat ta'yin. Ka niet. Nyoe niet lam até Teungku. Sidroe ureuëng geudong seumayang geukheun, "Usalli fardal maghribi." Nyan nyoe niet? Kon. Man puta usalli nyan Teungku, nyan lafai niet. Nyang niet pat lam até. Kiban niet, niet hanjeuet tapeugah. Nyang teungoh taseumayang nyang keu nyan taniet. Untuk tapeugah ngon babah, meunyoe peugah ngon babah kon keu niet, nyan ka iboh nan rukon qauli peugah ngon babah nyang lam até. Soe nyang na teupeue? Nyang po até dan ureuëng nyang peugét até. Soe nyang peugét até? Meunyoe meunan niet nyang na teupeue ureuëng po até ngon Allah. Meusi teukeudi niet hana beutôi, ék geutueng seumayang lé Allah? Meunyoe meunan Allah Taala peurtama geukalon geutanyoe bak hati. Lôn tuan rasa mi, kon Allah mantong, manusia geukalon manusia bak hati. Manusia nyang kalon bak muka, anco dudoe. Artinya dudoe keucewa. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon sidroe ureueng agam, kareuna geukalon ganteng, bak ganteng that, teududoe meuramah. Teududoe curhat di media sosial, bak TikTok, bak IG, Instagram, bak Twitter, bak Facebook. Ban geukalon na teungku sidroe bak teungku geu-inbox malam-malam. Geupeugah bak teungku, "Teungku, lôn keucewa, Teungku. Teungku jeuet lôn curhat bacut. Peue lôn Teungku keucewa." "Pakon keucewa?" "Lakoe lôn, Teungku." "Pakon?" "Kok brok até, Teungku." Dah lakoe nyan ci neukirém gamba, pluk, nyimpan. Uma ganteng lagak, ganteng Teungku, até kok brok Teungku. Ilôn tiep malam, tiep malam-malam lhèe goe keunong poh rutin lagèe jép ubat batuk. Teuh geuteunak lôn sakét that, Teungku, trok bak ayah lôn lam kubu geuteunak, geuungkét ayah lôn, Teungku, lôn kok sakét, Teungku meutuwah. Lôn keucewa, Teungku, padahai jameun uroe jih na Teungku geujak lakèe lôn han lôn tem. Lôn cinta keu gobnyan, tapi uroe nyoe lagèe nyoe geupeugöt lôn, Teungku meutuwah. Lôn teulah, Teungku. Lôn keucewa deungon keuadaan, Teungku. Padum boh aneuk miet? Tujoh, Teungku. Wah, geucabab nèk. Tujoh boh aneuk miet barô meunyeusal. Nyan nasi ka lheueh jeuet keu bubur, ka jeuet keu seulendé. Teunyata hati nyang na gèt teududoe meuramah. Ci neukalon, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana kalon wajah tanyoe, hana kalon ganteng tanyoe. Pakon Allah geupujoe-pujoe Nabi Muhammad? Hantom peureunah Allah geupujoe Nabi, Teungku, "Muhammad, gata ureueng paleng ganteng." Hana. Na tom peureunah? Hana. "Muhammad, gata ureueng paleng malém." Na kheun lé lam Quran lé Allah? Hana. Tapi Allah selalu geupujoe, "Innaka la'ala khuluqin azim." Muhammad, gata mempunyai akhlak nyang gèt, Muhammad. Akhlak Nabi luar biasa. Hana geupujoe lé Allah ganteng. Nyan, teuma nyang murah, nyang mantap, até gèt, ganteng lom, ya. Ya kan? Ci neukalon pandangan manusia, ikalon bak até. Nan deungoe lé mi bèk udeuek. Hai, malah nyoe sebenarnya cit penutup sagai. Tugaih bak lôn baca doa sagai. Dakwah cit kali malam barang. Ka? Ci deungoe. Neukalon Allah, manusia mantong kalon bak até. Hai mi, neubeudôh neujak bak jalan itam, meureumpok tutu reuloh. Bak tutu reuloh keu na pamflet. Meusi teungoh ipeugöt jalan, keu na pamflet, eh? Ituléh bak pamflet nyan, pamflet kuneng tulésan itam. Peue ituléh? Hati-hati jembatan rusak. Hati-hati jalan anda sedang diperbaiki. Na aneh droeneuh? Na aneh nyan tulésan? Hantom neupeureumeun peue aneh teuma. Ilôn trok bak keunan tinggai ku. Kan aneh, tanyoe jak ngon moto nyang mé moto supir teubleuet, nyang mé honda ureueng teubleuet, taeu kan ngon mata. Adak meudeh ka ituléh, mata, mata, bèk neupet mata titi reuloh. Teudong moto ngon rem, teudong honda ngon rem. Adak meudeh ka ituléh, rem, rem, jangan lupa rem titi rusak. Tapi pakon urusan bak idong moto ngon rem, geukalon ngon mata, nyang ituléh hati-hati. Ternyata rupanya hubungan hati. Meunyoe até brok, hana yum mata ngon. Mata hana yum. Ituléh mata, mata, até brok. Idong peulisi seutôp, ho, ho, geukeumpôh, ho, ho, ma keubom geupupok. Geupupok peulisi meusigoe, peulisi maté, gobnyan lam lueng keudéh. Até brok. Meunyoe gèt até siap geurem, heh geukhem. Nyan até gèt. Nya kan? Maka ci neukalon, seulama titi rusak di dunia ngon hati-hati, hai, di akhirat na titi peue hana? Na, titi nyang teurakhir geuboh nan titi Siratal Musta-, peue boh Mustafa kah? Ikah meunyoe hana katu'oh seuôt, kapreh gob seuôt. Siratal Mustaqim. Rupanya bak titi Siratal Mustaqim na tulésan. Arab saban ngon tulésan bak titi rusak. Nyoe hana utusoe uroe jih na nyang ka leupah keudeh gisa lom. Puta tulésan bak titi siratal mustaqim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yauma la yanfa'u, uroe nyoe hai, hana manfaat kheun Allah. Malun, harta gata hana yum. Wala banun, aneuk keuh hai peuseulamat kah. Illa man atallah, keucuali gata barô meureumpok ngon Allah. Biqalbin salim, até beugét. Ureuëng nyang gleh-gleh até, maka ureuëng nyan nyang meureumpok ngon Allah. I donya nyoe meunyoe na ureuëng gleh até, teungku, keuramat ureuëng. Meunyoe na iéleumé, até gleh keuramat. Tanyoe uroe nyoe kok le tabeuet, droeneuh beuet, lôn beuet. Hai tem keuramat, boh pane tem keuramat, até, bro. Até hana gét. Lôn kalon tu ureuëng-ureuëng keuramat, nyang pat rupanya rahsia ureuëng keuramat. Até gleh. Abu Kuta Krueng, kok gleh até. Tabeudôh tajak tak meureumpok bak Abu Kuta Krueng, geuduek geukalon uyueb Abu. Haba hana geupeugah ngon tanyoe, na tatanyong sikrek geusot. Nyang geubeuet lé ulée bacut, lé tapike siab geupet mata, tapike peuteungeut geuh. Kan. Pakon hana geu-eu até tanyoe? Watée geu-eu até tanyoe, teumbos lam dada tanyoe tu. Geuteupeue até, geuteupeue buet geutanyoe lé Abu. Untông hana geukheun lé Abu, nyan awoe keudeh. Nyan manoe junub hana sah lom. That hék kadang manoe-manoe hana sah. Nyan neukalon. Rupanya deuh kalon até. Nyang keujeuet lôn kalon ureuëng gak-gak até. Abu Ibrahim Wailang. Abu Ibrahim Wailang nyan. Abu Ibrahim Wailang ijok seudeukah lé gob. Siap ijok seudeukah lé gob. Teuh ijok seudeukah geucok ju seudeukah gob. Culok ju lam gantong. Pluek ju. Cok péng gob, balot-balot-balot, pluek lam umpang. Geuba umpang, lam umpang geupasoe. Teuk meurumpok gob nyang beuhe, "Abu, neubi seudeukah lôn, Abu." Geuculok ju jaroe lam umpang lom, nyang geuramah ju nungku sab ju geujok. Na nyang geujok 500 ribée, na nyang siab teuh geuramah le-le, na ureuëng siab teuh meurumpok 2 ribée, nyang keu 2 ribée geujok, nyang seuubeh na. Hana lé kheun Abu. Nyan ban. Rupanya Abu geujok lé gob hana kalon, geujok gob pih hana kalon. Itanyoe bandua takalon. Ijok lé gob. Nyan sakét teuh teuma kalon. Bak rumoh sakét ka ipasang impui-impui mulai kan. Geukheun nyoe lé awai lé meukarat bacut aneuk miet pih hana i rumoh. Lôn jak gisa gét, nampak seudeukah bacut. Nyan tateumeung eu nungku impui bak jaroe. Mari bèk jok. Tinggai lé até, engka preh sakét kah nyoe. Meukuba han seudeukah. Nyan tanyoe keuneuk maté, mantong teuingat keu sakét gob. Akai até na gét. Nyan tajok lé gob. Leubeh-leubeh meunyoe tajok keu lagèe ceurita bunoe nyang keujeuet maka siap, siap, ta-eu, ta-eu, tapuliek, tapuliek. Nah. Maka nyoe rahasia nyang peurtama. Meunyoe meunan Allah Taala peurtama geukalon manusia bak gét ha, satu, rukun qalbi. Nah, ni. Ci simak peugah Meulayu. Bèk enteuk watèe woe enteuk peugah bak gob, "Teungku Wahid, deuh peugah lucu, hana makna dakwah." Meunyoe dub na kupeugah hana makna, ka peugah kah. Geutak le ejek-ejek, geutak sakét até. Nyang keudua, rukun qauli. Meunyoe até ka gét beugét ba, ujeuet batok ikah lom ka salah lom. Ka deungoe tagob peugah bak lalé. Beudeungoe, meunyoe gét até beugét ba, beugét rukun peurkataan. Nyan neukalon. Maka baca beurôh lagèe haba ceurita bunoe. Sidroe ureueng geubaca meunoe, ci deungoe lom. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe lam seumayang lagèe nyan bacaan, bateue seumayang. Meunyoe khutubah Jumat, khutubah bateue. Nyan, pakon ku salah bacaan. Pat salah, ahad. Iji ahad dua boh tulisan, aleh, ha, bak ujong tapeugét dai maté, peue takheun. Ahad. Tatuléh saboh teuk aleh, ha, bak ujong bèk tapeugét dai, tapeugét ta dua boh titék maté, peue takheun. Ahad cit, ini kan dua boh ahad. Meunyoe meunan ahad enteuk maté dai kiban, keumbali keupada tajwid jameun, ata geupeurunoe lé Abu Chik keudroe, nèk keudroe jameun. Meunyoe maté ba tinggai, hai maté ba tinggai, beuek. Maté dai tinggai, aneuk meunyoe deuk ramé ureueng rot, ci ulèe keu pruet saja-saja. Maté ba tinggai beuek. Ulul albab. Bab nyan bai poh ba maté. Maka teugeubeuet lé ureueng beuet, ci deungoe bak ureueng nyoe nyoe. ulul albab. Kan beuet ujong. Meunyoe maté ba, meunyoe maté dai beutinggai, "Qul huwallahu ahad." Nya beumeudeuk, "Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, innaka hamidum majid, idza hasad." Nya beumeudeuk, meunyoe hana deuk, nyan ta maté, bateue. Bateue, bateue seumayang. Nyoe surah Abu Paloh Gadeng, watée lôn ikot beuet bak Abu Paloh Gadeng. Nyan, almarhum kan? Meugagai. Nyan bék salah peubuet deuk. Nyoe bék salah praktek. Itanyoe biasa meunoe, Ngku. Gurée saboh, kitab saboh, tapi di lapangan laén cerita. Lagée takbiratul ihram nyang beutôi kiban. Ci neukalon mi, lôn praktek. Ureuëng takbiratul ihram geupeurunoe lam kitab, watée tabeuet jaroe sab seutintang bahu. Ha, seutintang bahu ujong jaroe. Allahu Akbar, pat tapeuduek jaroe. Jaroe tapeuduek di miyueb dada di ateueh pusat. Jaroe uneuen ireugam bak nyoe, nyoe, bak kuak nyoe kheun jih, atawa bak, apa kheun, bak lhak basa Aceh. Nyan tamat. Lagée ureuëng maté keunan, ureuëng maté kan tanyoe peuduek jaroe kan? Ya, nyoe meunoe. Tapi ternyata di lapangan laén-laén ureuëng takbir. Na ureuëng takbir, watée geudong phon geuhayôn jaroe lé. Usalli. Usalli. Lagée keuneuk grob bak waterboom nyan. Saboh. Na ureuëng watée geutakbir akiwi lewat ukeue BO uneuen likot. Takbir meuputa. Allah. Keuneuk akbar di sampéng. Lagée awak keuneuk tarek rincong tadi. Dua. Na ureuëng nyoe sang-sang ata lôn peugah nyoe, ata lôn peugah-peugah kan Teungku, lôn tiep malam bak galon, bak meuseujid lôn seumayang, rata meuseujid lôn seumayang. Na ureuëng teugeun seumayang model lagée tulak moto meu-u, geutulak lé geubeuet jaroe, geutulak ukeue. Allah, gatrek likot, akbar. Jameun na saboh aliran daerah Aceh Pidie, Ngku, daerah Pidie, tapi alhamdulillah jinoe hana. Model meunoe, Allahu Akbar, jaroe peuduek nyang keunoe bak dada. Bak dada peuduek jaroe. Lagée ureuëng sijuek woe cakée ngon. Hai meunyoe keu tapeuduek beurangkapat jeuet, tapi meunyoe tapeubuet, peubuet beugét, nyang beutôi lagée jih. Peuduek di miyueb dada, di ateueh meunan. Meusi hana taneuk peuduek sama sekali, sah, sah. Allahu Akbar, ju hana beuet-beuet jaroe. Jeuet cit, tapi meunyoe ka peubuet beubeutôi lah. Keupeue meunan teugeupeubuet di lapangan. Nyang aneh lom, na ureuëng entai geutakbir Teungku, geubeuet jaroe manyang lé ban dua blah. Geu-eu u langét. Meugeupeutreun teuk, Allah, itreun bacut-bacut mata-mata itreun. Oh, nyang gura jaroe-jaroe itreun. Akbar. Keudeh jaroe bak Sony Ericsson jaroe. Entai geupeurunoe lé gurée meudeh tapeubuet ka meuné. Nya, maka Ahad tanyoe bék salah peubuet, bék enteuk meunoe. Deungoe dakwah malam nyoe yak dong imum singoh. Ingat, amanah Teungku Wahid, asai maté dai tinggai deuk. Meusalah dipeubuet. Taka ju kulhu, qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyan ka jeuet woe yak pajoh bu lé. Ka. Yang kedua, pertama qalbi, yang kedua qauli, perkataan. Meunyoe meunan ka dua boh penilaian Allah manusia. Allah geukalon bak até dan geukalon bak babah. Meunyoe meunan, meunyoe gét até beugét babah. Nya udeb tanyoe. Na ureuëng geukheun, "Teungku, ijih Teungku babah meunan Teungku. Meunyoe babah ikram krung, até cukôp gét Teungku." Hana gét bak Tuhan. Meunyoe gét até beugét babah. Na ureuëng gét babah, até hana gét. Meunyoe babah, insya Allah, alhamdulillah, takbir, Allahu Akbar, até meuhantu blau. Ka, padum boh ka? Dua. Nyang keulhèe, 'oh lheueh qalbi, qauli, fi'li. Peue ta fi'li? Buet. Maka dalam seumayang nyoe Allah kalon buet nyoe, meunyoe rukuk na rukuk nyang sempurna. Teuh sujud, bak sujud nyan na anggota, soe teumuplah? Hah? Hai mi, ateueh sujud na anggota, tujoh boh anggota sujud. Nyang meunyoe hana beutôi anggota sujud, ci kalon anggota sujud, dua jaroe, dua teuôt, dua ujong gaki, nam. Tamah dhoe saboh, tujoh. Jaroe keunong bak tika, teuôt keunong, ujong gaki keunong, dhoe meujungkat, geutueng seumayang Tuhan? Han. Dhoe keunong, jaroe keunong, teuôt keunong, ujong gaki meujungkat, geutueng Tuhan? Han. Meunyoe hana beutôi anggota tujoh watèe ka sujud, kapreh, ipreh geutanyoe lé nuraka tujoh. Nyoe na misteri bak tujoh-tujoh. Al-Quran 30 juz, woe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Dalam Al-Quran na ayat-ayat tujoh. Dalam Al-Quran na ceurita aulia-aulia tujoh. Nyan eu keulebihan tujoh. Allah geupeugah geutanyoe geuyue seumayang, geuyue jaga nyoe anggota tujoh. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Allah geupeugét langét tujoh lapéh. Allah geupeugét bumoe tujoh lapéh. Allah geupeugét uroe tujoh uroe. Aleuh nyan eu nyang tujoh-tujoh. Aulia-aulia tujoh. Di Aceh nyang ithèe guha-guha tujoh. Meunyoe neujak u Langsa na teulaga-teulaga tujoh di Pusong. Di Sabang na sumur-sumur tujoh. Tujoh. Nyoe nyang bang nyan tujoh-tujoh. Neukalon bahaya nyang tujoh. Hana tupat keulebihan. Sidroe ureuëng ijak itamong polisi sampai pangkat nyang tertinggi tujoh neuk bintang, tujoh. Ubat sakét ulée nyang pernah terkenal bintang tujoh. Tujoh. Tajak u Medan, hotel nyang terkenal hotel bintang tujoh. Pemain bola yang terkenal di dunia, Cristiano Ronaldo, lumbôi tujoh. Aneuk droeneuh that tinggai. Tujoh. Nyan nyang tujoh-tujoh. Nyoe keulebihan nyang tujoh-tujoh. Aleuh nyan di Aceh pancuri teumasok di Bantayan Barat nyang ithèe kan pancuri tujoh. Adak burông nyang ithèe kan burông tujoh. Nyoe nyang tujoh-tujoh. Hana tupat keulebihan nyang tujoh tu. Nya, meunyoe meunan nyang peureulée peugah ilée anggota tujoh. Meunyoe meunan ipreh lé nuraka tujoh. Meunyoe meunan hana beutôi buet teuh, jéh kalbi ka beutôi, até beutôi, babah beutôi, buet hana beutôi, geutueng lé Allah. Meunyoe meunan lhée macam nyoe beusinkron. Até beugét, babah beugét, buet beugét. Meunyoe meunan ada tiga penilaian Allah pada manusia. Nyan tuléh kah? Tuléh nyan. Ada tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama hatimu, kedua perkataanmu, ketiga perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Plak peuék ba status saboh. Imiyup tuléh teks Teungku Abdul Wahid. Bèk tuwoe lah. Bèk ente peugah status, "Aduh, galau banget malam ini." Budai lé. Nggak bisa tidur. Nggak bisa tidur keupeue keudeh bak status ka peugah. Ka lapor bak ubat jemok, kadang jemok le. Sakit kali kepala ini, bak status. Keupeue bak status ida peugah? Oke deh, bak tukang muka ubat aja. Ka, ci deungoe. Abok. Meunyoe meunan lhée macam Allah geukalon tanyoe, meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi peue beuna lhée macam. Nyang peurtama, kalbi, cinta keu Nabi ngon até, até beucinta keu Nabi, beutingat beusayang keu Nabi. Watée sayang keu Nabi, beusayang keu syariat nyang geuba lé, nyan baru cinta keu Nabi. Bék mulod tapeubuet, syariat talheueh. Aurat tabuka. Ya, meunan jaga droe. Peurtama, até cinta keu Nabi. Nyang keudua, cinta ngon qauli, peurkataan. Kiban cara tacinta keu Nabi? Na ureuëng geumeuseulaweuet, tapi hana meureumpok pahala. Padahai meuseulaweuet nyoe, "Sallu alayya walau kana aryan." Geuyue meuseulaweuet walau dalam keuadaan ria. Ureuëng geugrob-grob seulaweuet lagée bak dike, meureumpok pahala. Nyan, meureumpok pahala. Ibadah han geutueng ibadah ria, tapi meuseulaweuet geutueng, geupeutroh pahala lé Allah, geupeutroh keu Nabi dan geubi keu geutanyoe. Tapi hai mi meutuwah, nyang han geupeutroh meunyoe salah baca. Nan tu'oh salah baca. Aci deungoe uroe nyoe, itanyoe teupeungaroh ngon irama. Karena irama gét bacut, hana taeu seulaweuet nyang ibaca. Ya, nyoe ka le bak bacaan ka le. Meunoe contoh. Aci deungoe mi, nyoe seulaweuet salah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan salah seulaweuet. Pat salah nyang ka lôn tanyong bak Abu Manan ban-ban nyoe dalam pengajian. Lôn tanyong bak Abu, sidroe ureuëng baca seulaweuet meunan kiban Abu, kiban, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Nyan, rupanya hareuem baca lagée nyan. Kon hareuem seulaweuet, hareuem baca. Pat salah, lôn tanyong bak Abu. Nyan seulaweuet peue makam syair, peue makam doa. Itamong lam makam doa. Artinya, ureuëng seulaweuet teungoh meudoa jeuet kangkat. Meunyoe bak syair jeuet. Lagée ureuëng geukheun, "Tala'al badru alaina." Nyan ureuëng preh Nabi watée nyan. Nyan mungken itamong lam makam syair. Tapi meunyoe meuseulaweuet nyoe doa. Dah salah geuh nyan, sini kalon. Sallallahu ala Muhammad. Nyan mat geupeupanyang. Mat hana panyang. Nyang panyang nyan deungon gunnah. Kita nyang bak ureuëng tajwid. Tapi gobnyan geupeupanyang mat. Sallallahu ala Muhammad. Ya, panyang mat ya. Padahai Muhammad maté kabeh. Nyang beugöt-göt, that le ka aneuk miet tanyoe meunan. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan bak sallallahu alaihi wasallam dua boh salah. Nan teumpat salah. Nyang pertama lam, lam pih panyang, hanjeuet panyang lam. Nyang keudua salah, sallallahu alaihi wasallam, alai. Padahai meutuléh alaihi. Igaknya ka gadôh hi, hi nyoe zamir, igisa u likot. Gadôh hi, hana peue makna. Alai wasallam, alai geukheun. Nyan hék meuseulaweuet hana hi. Nyang keu nyan seulaweuet hana hi. Hana meureumpok paha. Na muphom ata lôn peugah? Nyang beugöt-göt ukeue ho nyang kheun-kheun seulaweuet bak-bak podium, nyang beutingat nyan. Bék peuikot irama ka salah. Nyang keujeuet lôn tuan pike, seulaweuet mantap lagée jameun ju keunan. Jameun ka watée meuseulaweuet meusti geuyue beudôh ureuëng geuék seulaweuet, nyan cara geuyue kheun meunoe. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Nyan ka jeuet lah. Ka beres. Bék sampai roh meualon-alon ka salah. Hana meureumpok paha. Meunyoe meunan cinta kepada Nabi nyang pertama ngon até, nyang keudua ngon babah beuleu meuseulaweuet keu nyang keulhée. Cinta geutanyoe kepada Nabi fi'li ngon perbuatan, buet. Puta ngon buet. Nya, peugét khanduri bukan hanya sekedar khanduri molod. Nyang leubeh peunteng cinta kepada Nabi, ikheun lé sidroe peunyanyi Malaysia. Nan teupat Malaysia? Malaysia nan teupat. Lewat Ketapang Mamé. Kheun peunyanyi Malaysia, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu? Walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Nyan cinta. "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan," beutajak ngon jih, nyan cinta. Dan rela berpisah jiwa dan raga, raga-raga tinggai. Raga seumpo meunyoe ka cinta. Buet meukat-meukat eungkot teuh beungok. Tapi karena malam Sabtu atau malam Minggu, ikheun lé inong, "Bang, hari ini Sabtu, Bang." Oke. Besok Minggu, Bang. Oh, ka beutôi, tapeugah Jumat lom. Enggak, Bang, kita ke Batu Ilik lah sekali. Oke deh, nyan kecil that masalah. Singoh beungoh, irah ju honda beugleh. Ikheun bak Raga, Raga kajak lé ku kah lé that. Barokon surée keunong éh kuba, kali nyoe barokon surée keumong kuba, kali nyoe keuneuk peukeumong surée. Pisah Raga-raga jak ba surée nyan saboh. Ya, neukalon, nyoe ka cinta beutajak nyang beutôi. Aneuk miet muda bantayan, na HP. Nyan lam HP na gamba Luna Maya. Watée malam ié teuh Luna Maya. Icôm bak gamba. Oh, Luna Maya, aku cinta padamu. Masam kah bèk? Rupanya HP nyan lam keutiek jih ka bunoe keu gamba masam. Bèk ilée meunan nyoe cinta. Pane cinta bertepuk sebelah tangan. Nyan kon cinta. Meunyoe cinta, peubloe leumo-leumo, peubloe tanoh blang, jak keudeh u Jakarta, jak meureumpok. Nyan cinta. Cinta geutanyoe kepada Nabi, bèk peugah, "Ya Rasulullah, aku cinta padamu. Aku mengharap kehadiranmu. Kapan engkau bawalah aku." Ah, peue peugah nyan? Kah pajan kajak bak Nabi. Bèk kayue jak Nabi keunoe. Hai mi, andai kata lôn tuan yakin 1000%, andai kata Nabi Muhammad malam nyoe mantong udép, Nabi trok u bantayan. Nabi geujak rata rumoh geutanyoe, geujak meureumpok ngon geutanyoe. Uroe nyoe Habib-Habib dum nyang na di Yaman, Yaman nyan pat geujak keunoe, u Indonesia geujak, u Aceh trok. Man Nabi Muhammad han geujak bak tanyoe, ci neuteumiké siat. Tapi teunyata uroe nyoe Nabi han jeuet geujak lé, Nabi ka wafeuet. Maka Nabi geuteupeue han seumpat geujak bak geutanyoe. Peue geukheun lé Nabi? Yoh gohlom wafeuet Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong nyang jiziarah lôn, jisaweue lôn, ba'da mauti, setelah wafatku, faka'annama zarani fi hayati, saban watée ijak yoh udép lôn, kheun Nabi. Walau Nabi ka wafeuet tajak bak Nabi, saban lagée tajak yoh udép. "Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe ka kajak bak lôn, kheun Nabi, wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat keu kah. Geupeuwajéb droe geuh Nabi. Nabi geupeuwajéb droe keudroe geuh. Wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat. Peue ta syafaat? Pertolongan kepada geutanyoe di uroe akhé. Ha, meunyoe ka tajak bak Nabi. Hai mi eu, lôn tanyong bak droeneuh, na hawa jak keudeh u Makkah, bak kubu Nabi? Cit nyan jawaban. Gohlom lôn tanyong, ilôn ka kuteupeue nyan jawaban. Teuntèe na hawa, hawa. Ma pakon hana neujak, teuh na péng, peugöt depu bèk ôk teuh. Man pakon hana neujak, lôn tamah taloe takue. Pakon hana neujak, lôn peugöt pageue. Pakon hana neujak, baroesa hawa lôn PCX hai Teungku hai. Nyan meunyoe lagèe nyan cara kon u Tanoh Suci, u tanoh anoe han teumeung jak. Pulo Tanoh Mirah, Tanoh Abang cit ka Jakarta. Hana yakin lam até. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun nyang na di Bantayan Barat nyoe, nyoe ureueng tuha awai. Awai that ureueng jih, yôh gohlom teuingat droeneuh watèe nyan dan gohlom teuingat lôn, na teuingat neuh. Peue ta geukheun, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang han igrob lam leusong. Nyo kan? Meunyoe na até padé diglé iwoe u gam, kon até nyoe. Meunyoe até nyoe Teungku leumo ubé raya até. I gajah cit ubé yong ma até. Tapi makna até nyoe na niet lam até lagèe ceurita seumayang bunoe. Meunyoe na niet lam até padé diglé iwoe u gam, geumeupadé bak binéh glé. Jameun geutajok, geutajok padé, risiko rayeuk, ipajoh lé tikoh, uroe ipajoh lé tulo, malam ipajoh lé bui. Geuék geupeudeb suwa, geuba senter, geupeudeb lampu seurongkeng, geupeudeb suloh ngat gadôh bui. Han ék geupike, geupeuék rapai, geupéh lam glé lam padé, pum, pum. pum, pum, pum. Iplueng bui. Teududoe ka teungeut bui. Geupiep-piep rukok, hai geupike lé dudoe geuduek teungeut ka nyan, jaga bui. Abéh ipajoh lé bui, siblah ipajoh. Tinggai siblah, geuteumeung koh geumeurupa-rupa ngon tulo, ét lhée boh umpang geuteumeung puwoe u rumoh. Pakon? Na niet, di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Na niet, padé diglé iwoe gampông. Tapi meunyoe hana niet teungku, padé lam umpang hai geurok lam lusong. Padé lam guni geupeuduek sampéng lusong, han geuteumeung top. Kheun lé peurumoh singoh tatop padé, itôh ujeuen ban beungoh. Sampoe poh 12 piôh, geukheun lakoe lusa tatop. Lusa raya geujak bak ureuëng sakét u Blang Siguci. Lusa raya tatop geujak bak ureuëng meukawen keunoe keudée pliek. Lusa raya tatop geujak bak ureuëng meulinggai keunan u Dama Pulo. Lusa raya tatop meulinggai droe geuh. Sampoe meuninggai droe geuh han geuteumeung top padé, hana niet. Ci meunyoe na niet teungku. Hana uroe, hana uroe tan ni. Geucok batée ubé boh u meudua boh, geutot beusu'um geusak ju lam umpang. Masak padé, geutop aju, han jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang pajoh meuteumeung. Nyan maka geukheun, meunyoe tatu'oh tapeulaku, boh labu jeuet keu asoe kaya. Han tatu'oh bak tapeulaku, aneuëk-aneuëk teungku jeuet keu beulaga. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan mi, pakon han leupah? Tatanyong teuk ureuëng di Bantayan Barat, padum boh kaka di Bantayan Barat nyoe? Na kaka di Bantayan meu-300 boh, leubeh na. Na kan? Leubeh na. 300 boh kaka, ci tanyong bak 300 boh kaka, padum persen ureuëng nyang na jak u Tanoh Suci geujak haji atawa geujak umrah di Bantayan nyoe? Hana meusaboh persen. Ureuëng jak umrah, dubnoe ramé ureuëng, lhée droe ureuëng jak umrah. Peue laén han mampu teungku? Ulak. Man pakon han geujak teungku? Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon kriet. Ngon kriet meukaleueng. Nyang keu bak pinah kriet nyan payah that. Nyoe lakée meuáh. Kon meutanyoe biasa, trok bak teungku ladôm nyoe lagée. Nyoe lakée meuáh sabe-sabe teungku teuh, teuk tam paké. Gadoh tapeugah keu gob droe teuh hantom tajak. Ci takalon teuk di Jawa teungku leubeh susah ureuëng udeb di Jawa. Di Jawa mi, kiyong lam blang nyan, kiyong lam blang nyan, kiyong mah. Tanyoe di Aceh ikuet ipreuk ateueh jalan, digiléng lé moto bée mang, masya Allah. Ya ra kundo beurakon ku rujih kon, nyang teutiek meunan jalan, uma bée, hanyi bée. Kiyong mas, hana soe tueng. Di Jawa kiyong mas ipeusapat, isambai, ipajoh. Uleue di Jawa, tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe, teungku nyoe mandum plueng. Karu dakwah-dakwah uleue beunteueng. Di Jawa uleue seudong payah iplueng, kon iplueng ureuëng, uleue payah iplueng. Jipeulét uleue, jiteugom uleue, jiteumeung uleue, jikoh darah ijép. Ipluek uleue teungku asoe ipeugét keu saté. Tanyoe saboh ibeudôh buya inoe di Bantayan Barat. Blueb ibeudôh buya lam krueng nyan. Saboh kabupaten karu ureuëng. Buya iteumé, buya, ukuk raya, buya. Bujak bandak kala ubé meuruwa raya. Di awak poto ateueh bak u geudong. Ubé raya. Igak nyampe 8 kilo dia jauh kan ka ubé raya. Hana. Hinoe tanyoe ék buya saboh plueng ureuëng. Di Jawa, buya payah plueng, jitiep buya ramé-ramé. Iteumeung buya, ipluek kulét, ipeugét keu silop. Iteumeung kulét, ipeugét keu tah, ipeugét keu dompet, ipeugét keu taloe keuieng, asoe ipeugét keu saté, nyan ban makanan, nyan ban susah udeb di Jawa. Tanyoe Aceh teungku, eungkot lélé jumbo ipeutabah gob, neupajoh bang, kuli. Nya kan? Nya, masok lôn. Nyan ban teuciek tanyoe ureuëng Aceh. Lélé jumbo han ék teuh. Iléh ipeugah lé ureuëng, hai nyoe han ék memang han ék. Han ék teuh. Ilong han ék kuah. Tapi Jawa nyan macam trok bak tikoh ipajoh nyan ban. Di Jawa taeu teuh ureuëng mita péng ku broh imita ku. Ipeusapat broh, rupanya broh jeuet keu péng. Nyang meusti lagée nyoe dakwah broh neubeudôh teungku abéh nyang kaca kuah ipeusapat. Péng. Igob broh jeuet keu péng. Itanyoe i Bantayan Barat nyoe, péng jeuet keu broh. Leumo meunyoe tapeubloe jeuet keu péng bangat. Ubé-bé raya leumo. Tapi teunyata leumo lheueh keudroe. Malam hana meupak weue dah. Kaméng péng beukat. Kaméng lheueh lam lampôh gob ijak. Nyan ureueng Aceh, keubeue-keubeue lheueh. Meujuta yum. Entai ka gadah barô jak bak Abu Paya Pasi. Abu kalon sigoe leumo lôn. Untông na geutôi lé Abu ilôn, kon kuak peurabe-peurabe leumo droeneuh bu aku. Alah Abu geurakai, meunyoe bak lôn teueng kèe nyang kujaweueb. Hana kupeusingoh. Ya, lé ku neujak lé kalon-kalon leumo droe, meukeudroe dah, neukalon, yuk kalon bak lôn, ilôn lé Abu ku laén. Nyang keujeuet ilôn hai teueng keuramat, nyang gagée lôn. Dak man sadup droe ku ngon Abu Paya Pasi. Alah ulama-ulama geuakai geuiem geupeugah cit neujak kalon keulayi. Na, insya Allah na tameudoa. Meunan geujaweueb ka? Ha, meunan. Saba that-that. Ilôn kan? Lôn piôh-piôh bak Abu Paya Pasi, teuh lôn, "Abu Paya Pasi, kok eu lôn?" Teuh siat geuduek seungab, ureueng trok mumat jaroe, icôm, ibalek-balek. "Oi, meutamon ie, meutamon ie, ie aqua tu." Sira beudah Abu seungab, geupru lé. Cok lé. Habéh kaca aqua mandum na nyang lam jeragen macam pru-pru. Geumubuet pih Abu. Meunyoe bak lôn iba-ba nyan, kutu'oh ju pinah keudéh nyan. Mita sanyo mantong bri buet taraja bak sanyo kacok keudroe keuh. Dua boh sanyo, awak meuraja saboh. Keumudah-mudah nyan, keujeuet ilôn kram krum kaju, keujeuet iténg keuramat ku. Ilôn sibak brat yue raja that lah, irigasi ju kupruh kacok keudroe keuh inan. Bukai lé. Di tanyoe Aceh mudah, péng jeuet keu brôh. Tapi teunyata watée taeu awak Jawa susah bak mita péng, awak Jawa jak u Tanoh Suci. Awak Jawa u Tanoh Suci. Watée taeu di Jawa, di Tanoh Suci nyang jeuet keu supir moto, awak Jawa. Gadôh-gadôh tanyoe Tanoh Suci nyang jak seutôt, awak Jawa. Nyang tukang magun di Arab, awak Jawa. Ilôn na pernah lôn kalon awak gulong tika lam Masjid Madinah. Lôn peurati, lôn tanyong dari pana? Dari Jawa, Jawa Barat macam tu. Awak Jawa. Maka teupeuleumah bak TV seudi di keudeh. Tukang ojek naik haji. Teuh musim haji. Security naik haji. Security naik haji. Na nyang leubeh viral lom, tukang bubur naik haji. Sampai jeuet keu filem kan? Tukang bubur naik haji. Igob imeukat bubur. Gampang kong kulak imeukat jak haji. Inoe bantai nyoe na nyang tukée sawét. Hana geujak-jak haji lé, ho keuneuk jak. Ah, hana jak haji. Itu ka hana jak-jak, dalam panggilan Allah tu. Peue neupreh undangan malaikat maut trok rumoh neuh. Nyoe alamat ipreh kée lé tukée sawét sama layo. Kalau ya ijak droeneuh beuteusentuh até neuh, nyoe ta teungku peugah. Nyan. Nyang muda-muda ho, nyang muda-muda malam nyoe, ci beubeuhe sigoe dubna beuhe kah jak u Tanoh Suci. Lôn teuingat that, amanah Walid Kama Lubu na. Walid Kama. Ilôn banyak keu lôn jak dakwah-dakwah wayah Lubu, bak Walid Kama geucok geupuwoe u dayah keudeh. Sampai meuturi ngon Walid Kama. Bak saboh uroe lôn neuk jak u Tanoh Suci, lôn peugah bak ureueng i rumoh, "Ya Allah, hai, tanyoe rak Aceh Timu tajak." Keupeue tajak rak Aceh Timu? Lôn peugah, meunyoe tajak rak Aceh Timu, nyoe meurumpok nyang peurtama Abu Paya Pasi. Kadang meurumpok Abu Wahab Matang Peureulak, almarhum, lôn peugah. Meurumpok Walid Kama, almarhum, ya Lubu, lôn peugah. Nyan sidroe ureueng nyan lôn turi lam kawan. Hana geuturi lôn, lôn turi ureueng nyan. Rupanya nyan lôn kheun, lôn beudôh rak Idi lôn jak u haji watée nyan. Ban lhée droe ureueng nyan meusapat i Arab. Ban lhée meusapat. Teumasok lôn yue sie keureubeuen bak Abu Paya Pasi watée nyan, yue sie dam bak Walid Kama sang. Lhée keureubeuen bak Walid Kama. Ya, geukheun lé Walid Kama watée manasik haji, soe peureulée beukaya jak u Tanoh Suci. Na peureulée beukaya jak u Tanoh Suci. Walid Kama na peureulée jak u Tanoh Suci. Hana ibarat noe gaya geupeugah cara droe, geutrok meuseureutoh juta leubeh, geujak bacut-bacut, geujak u Malaysia, geujak u pulen, u pulen, gaya watée nyan ka meurumpok di Tanoh Suci. Ya. Hana. Tanyoe han sagai. Ci na beuhe aneuk muda, ho aneuk muda Bantayan malam nyoe. Ci beubeuhe sigoe. Ci neukalon awai dari Palembang, bék salah lôn tuan, nyang viral ngon Honda Nmax ijak u Tanoh Suci. Na teuingat neuh, bak HP peuleumah, bak TV na. Iba aneuk-aneuk saboh, 3 buleuen trok keudeh u Tanoh Suci na kan? Ban-ban nyoe viral lom bak HP nyang ipeuleumah, ngon itangen ijak u Tanoh Suci. Ngon itangen. Tangen-tangen. Nyang jak ngon Honda nyan teududoe dari kareuna na ipeuleumah merek Yamaha, watée woe Honda ureuëng nyan ilakée bloe lé ureuëng 1 miliar. Honda nyan 1 miliar. Ibi Honda nyang leubeh hebat lom lé Yamaha watée nyan. Ha, ni garang-garang nyan. Nyoe ka ngon itangen wan, itulak-tulak ikeue Masjidil Haram itangen. Ngon dari Indonesia geujak, ngon itangen. Itangen ngon Honda leupah Tanoh Suci. Awak i Bantayan Barat, moto-moto na sampai rumoh, hana jak-jak. Hong neujak, ci neuseumiké that. Geuhisab lé Allah, geutanyong lé Allah. Nyang ngon nyan meuramah teuh udeb. Ya. Ci malam nyoe aneuk muda, lôn ulang sabe. Adoe aduen lôn tuan, adoe. Hai, na beuhe keuh Honda nyang kana ci peubloe sigoe jak u Tanoh Suci. Nyang meusikah na Honda, Honda ka peubloe. Nyang Honda-Honda lawét nyoe nyang model na nyang lagée Scoopy, nyang Vespa nyan. Na ureuëng peugah malam nyan i Banda Aceh, nyan lé 60 juta yum Honda. Padum? 70. 70 juta yum. 70 juta nyoe padum boh tiket haji kan? Engka dua boh tiket haji kan? Tiket-tiket umrah kan? 70 juta nyoe Honda. Ci tes peubloe Honda nyan ju sigoe. Lheueh peubloe Honda nyan, beudôh jok ju beudôh jak umrah sigoe. Troh keudeh tadong ikeue Ka'bah. Nyan bak pintoe Ka'bah ubé raya nyan meuh. Tadong bak Multazam, nyan bak teumpat ro ié teungku nyan meuh ipeugah ubé raya nyan. Peue ata kheun tanyoe bak ro ié nyan. Ya. Alheuh nyan teungku tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim. Nyan hinan tadong, taklik teungku. Beuraya taklik, tamupép-pép. Malée teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab hanjeuet basa Aceh. Ci sigoe, peubloe ju Honda, jak aju. Nya, dit nan, na beuhe peungorbanan. Deh-deh dikeue Ka'bah tadong. Taklik beuraya na. Tameupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah, jiôh kujak, ya Allah, teungku i Bantayan Barat, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah. Abéh tanoh ka kutinggai, ya Allah. Tanoh anoe, tanoh mirah. Nyan tanoh abang. Ubé na tanoh nyang ka kutinggai nyoe ka kujak keunoe bak Droeneuh, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, tatunyok-tunyok teuka bak. Ya Allah, kupeugah bak Droeneuh. Honda ka kupeubloe, ya Allah." Tameungadu bak Allah. Honda ka kupeubloe, neubayeue Honda lôn, ya Allah. Talakée bayeue lom. Ha, neubayeue Honda lôn, ya Allah, teungku. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz. Tapeubloe Honda biasa, talakée Honda Jazz. Tapeubloe dua boh ban, talakée nyang peuet boh. Ha, droeneuh mi, nyang na jeulamé keunan taloe takue taneulakée uroe jih nyang 20 mayam. Peubloe aju nyan. Jeulamé. Hai teungku, jeulamé sayang, teungku paki, teungku, hai peue sayang jeulamé, meunyoe maté lakoe nyan meukawen ngon lakoe laén, ba jeulamé laén lom. Meunyoe maté lakoe nyan tajak keudeh, cit mantap that, ideh ju talakée, "Ya Allah, ya Allah. Lôn, ya Allah, jeulamé ka kupeubloe, jeulamé lakoe awai, ka meulinggai. Neubi lakoe laén, ya Allah lah, nyang geulantoe." Awak Arab, awak Arab. Meureumpok awak Arab, oh, kok ganteng ureueng. Raya panyang putéh, oh, pokok jih kok woe panggai. Lakoe nyang kana nyan, jeuem pakèk bèk. Lakoe-lakoe Aceh nyang pane na, reutak-reutak tanyoe ngon ku. Ha, ladôm raya panyang, hi na meu'oh saoh. Ladôm lagak ganteng beurewok ureueng simete kuto. Ha, meutanyoe peugah. Na nyang ganteng putéh bacut asam urat. Tapeucikok aki hanjeuet peuteupat. Ci beubeuhe teuh. Ha, nyang teungku-teungku, nyang meuteungku teuh angén. Ha, ci. Treh ju peubloe ju peue nyang na, ci treh. Na tanoh-tanoh ata pusaka peubloe ju keudeh, ha. Hanjeuet teuka-teuka ata pusaka. Duek deungon pusaka nyan. Igob ka iék JRG teuh ngon mantong ngon pusaka. Peubloe jak ju tanoh suci keudeh. Meunyoe meunan nyoe cinta. Hai, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nyan ka gisa bak seuhat bunoe cinta keupada Nabi, tapeurayeuk uroe lahé mieu. Allah Taala meunyoe ka geupeumulia saboh-saboh beunda, geupeumulia beunda barang laén nyang meunyangkot ngon beunda nyan. Na muphom? Hana. Meunoe ngat mangat muphom. Quran mulia peue han? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Cicok kulét leumo nyang hana mulia nyan rhah beugleh adèe beutho peugöt keulapék Quran. Mulia peue han? Poh 3 malam ibeuet. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Icôm Quran. Ban icôm Quran ka meucôm kulét leumo, pakon ka meutipék bak Quran. Ha ni. Cicok kulét leumo teungku adèe beutho peugöt keu tambo. Lhat bak meulasah. Poh 3 malam ibeudôh aneuk muda. Han ai teumeung kayèe ngon goe peunyampoh jadèe. Iék icok ipèh. Oh. Geureubam-geureubum dipèh tambo. Sangkira jipeugah haba itanyong lé kulét leumo, "Bang, keupeue poh 3 na hambo kèe?" Geuseuôt lé ureueng poh, "Sawoe hai bangai." "Man sawoe keupeue neupoh lôn?" "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." Meunyoe meunan ci neukalon, até salah meungon meuramah deh. Maka dalam agama nyoe na adab berkawan, na adab dan hak-hak geutanyoe berkawan. Maka bak meungon nyoe teungku kon mandum ureueng jeuet tameungon. Iseuôt lé ureueng meunoe, "Alah penting, kita berkawan itu kan jangan pandang-pandang bulu, Pak Teungku." Beutôi, jangan pandang-pandang bulu, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Na adab tameungon. Na ngon nyang jeuet tameungon bak keudè kupi. Seukeudar bayeue ie abéh urusan, han jeuet ba u rumoh. Na ngon nyang jeuet ba u rumoh. Sidroe teungku tameungon ngon teungku, tabeudôh taba u rumoh, trok u rumoh geutanyoe, geuseumayang bak rumoh geutanyoe, geupeurunoe tanyoe seumayang, pulan hana beutôi, geuprotes geutanyoe. Alhamdulillah, ya. Tapi na ngon teungku han jeuet ba u rumoh, i keudè kupi sagai. Itanyoe peurumoh teucukôp tari, putéh licén peurumoh, kôb lagak. Tanyoe lakoe hana ganteng. Tanyoe hana lagak, tanyoe lagèe na droe ju itam klé, lagèe model droe keumeusé. I peurumoh kôb lagak, i sineng nyan pih lé kiban roh item ngon tanyoe meuramai. Rupanya kôb lagak peurumoh, nyan na ngon teulaén, meusi na ngon teuagam, ureueng putéh raya panyang ganteng, nyan bayeue ie keudè bèk ba u rumoh. Meunyoe ka taba ba u rumoh, meuramah teuh. Itanyoe teuseupôt, tabeudôh tajak u laôt, idéh teulabôh pukat, ijih i rumoh tanyoe ilabôh bak tuasan tanyoe. Han jeuet ba u rumoh, ka keuh seukeudar mantong. Ya, beuna. Meunyoe meunan adab berkawan. Rupanya ci neueu teuk bunoe, Quran watèe meungon ngon kulét leumo, meungon ngon Quran kulét leumo mulia. Tanyoe udép tanyoe lagèe. Meungon ngon ureueng gèt, ngak gèt tanyoe. Ikah nyang na Facebook, nyang na puta na ikheun, nyang na uroe nyoe TikTok, meungon ngon ureueng gèt. Mita abu-abu geumeungon, nyang ma abu. Bèk ngon abu cit ureueng gasien ngon abu laôt, ka meuramai. Ya kan? Uroe jih kan teutakheun sang keu beungèh jitamah kheun keu lôn macam ikheun. Uroe nyoe ka rhot watèe. Ha, ilôn ka hana beungèh ku keu ikheun keu lôn, tapi bak ikheun keu ulama, iteunak ulama, hai taeu. Nyan ka. Nyang meunan meungon beugèt. Na ka deungö? Mita ngon nyang gèt. Inan minan deungö mantong. Ha, ka. Meunyoe meunan cit neukalon teuk. Hai. Aneuk miet muda nyang na di Bantayan Barat, na tom neu-eu ureueng taimumat jaroe ngon sidroe ureueng meunoe iteugom. Iteugom jaroe icôm ibalek. Ibalek-balek. Na kan? Ureueng nyang icôm jaroe kan? Na. Soe inoe meusi? Abu Paya Pasi. Na hawa jaroe kah beuicôm lagèe nyan? Hawa ku teungku. Hana payah beuet. Hana payah beuet nyoe nyan masalah. Man kiban cit, meungon ngon ureueng nyan ju. Ngon abu nyan meungon. Meungon ngon abu Keudè Dua, meungon ngon abu Paya Pasi. Ngon ureueng nyan ju jak, jak beurapat ngon abu Paya Pasi. Teutrok abu Paya Pasi teugom ju siap, ya. Nyan bak jaroe abu ju. Mat jaroe abu, ya. Culok jaroe tanyoe lam geutik abu. Watèe jaroe abu lam geutik tanyoe, meunoe tawa. Teujak abu kan ka iteugom lé gob jaroe abu, siap iteugom jaroe abu icôm. I jaroe tanyoe cit lam geutik abu, tajok ju jaroe tanyoe. Malam 10 droe ureuëng ét lhée ka meuramah iteugom jaroe tanyoe icong. Jaroe Abu li balek-balek iteugom jaroe tanyoe. Jaroe icong, teuingat lam até teuh mubuet, lheueh nyan cirek keuhan takheun. Man pakon icom jaroe tanyoe, tameungon ngon ureuëng icom jaroe. Watée peumulia Abu Pamajoh Khauri, tanyoe sampéng, silakan. Tanyoe ka meukhanduri. Meunyoe meunan meunurot ngon ka Nabi Muhammad geupeumulia Tuhan. Meugeupeumulia teuk barang laén nyang meusangkot ngon na, lôn peugah bacut-bacut malée. Hai mi eu. Trok bak silop Nabi geupeumulia Tuhan. Kon uroe Maulud mantong mulia. Silop Nabi mulia. Lôn ceurita keu silop yôh. Bak saboh uroe Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Uroe nyoe Masjidil Aqsa nyang teungoh jipeutheun lé ureuëng Palestina. Masjid mulia, lhée boh masjid paling mulia di dunia. Pertama, Masjidil Haram, kedua, Masjid Nabawi, nyang keulhée Masjidil Aqsa di Palestina. Meunan péng tajak keudeh. Rindu teuh. Ikah nyang inoe lam kawan nyoe, hana ka keubah aka-aka baroe sa keudeh tajak. Tatéh lom, meunan udeb keulayi aka nyan. Bék inoe até-até Aceh inoe ka jeuet lagée nyoe ju. Ideh tatéh keulayi. Sakét até teuh taeu. Hai mi Nabi Musa, watée geuneuk tamong lam Masjidil Aqsa watée nyan, geubeuet gaki, silop bak gaki. Neukheun lé Allah Taala, "Musa, suet silop. Bék peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Meubruh geusuet silop Nabi Musa. Han geubi peutamong silop lam meuseujid. Meusti tapeutamong silop lam meuseujid jeuet, Teungku? Jeuet. Pakon jeuet? Lam Masjidil Haram ipeutamong lé ureuëng. Man cara jih, cok silop, rhah beugleh, pasoe lam plastik, bulok. Maka peutamong silop cit. Peuduek lam langtah, peuduek lam meuseujid, bék cue silop. Meusti ngon ipatu jeuet, Teungku. Ureuëng jaga Ka'bah, peulisi jaga Ka'bah, pakai ipatu. Meusti bak meuseujid tanyoe jeuet, Teungku, tapasoe tamong ipatu lam meuseujid, jeuet. Pakon jeuet? Dalam kitab na huköm sampôh dua sipatu. Ya, gurée? Ya. Huköm sampôh dua sipatu, meusti lheueh neutueng seumayang ka suci, nak neusok sipatu. Teududoe neubeurangkat neujak, neuék moto, neuék moto. Dudoe pruet iteubiet geunteut. Piôh bak saboh meuseujid keuneuk seumayang lom droeneuh. Treun ju ngon ipatu nyan tueng seumayang beugét ju, teutroh bak ipatu, hana payah suet aki, Teungku. Hana payah suet aki bak ipatu, cok ié sampôh teuh sipatu. Jeuet. Tapi dengan syarat-syarat tertentu. Sipatu beututup tumét, beubék tumboh ié sipatu nyan. Meusti lagée ipatu pacok kan? Jeuet. Teuma hana soe peubuet bak tanyoe dan hana peue tre-tre peubuet, abéh teuh. Meusti tatamong lagée nyan ngon ipatu ju, ipatu syarat beugleh bék meunajih. Mai Arab Teungku ka hana najih. Hana nyang di sekitar Masjidil Haram nyan pane na unta, hana binatang, hana gleh ju. Nyan jalan-jalan irinso deh, jalan irinso. Mai tanyoe meunyoe lagée nyan peue salah? Ngon Pajero Sport tajak. Pakai ju ipatu lagak. Teutrok bak meuseujid, tayue peudong ju bak teurah nyan ju siap ju. Ya, meusti lagée meuseujid teupin batée nyang kana seumén ju. Taék ju keunan. Tueng ju seumayang, tamong ju lam meuseujid. Teuma i Aceh hana peue tatéh, imat ramé-ramé lam WC seumpom. Pakon i seumpom Teungku, ikheun pungo. Ngon ipatu tamong meuseujid. Ya, padahai awak kheun pungo. Han taibeuet. Jareueng, maka nyang jareueng-jareueng hana peue tapeubuet nyoe. Contoh lagée ureuëng bi saleuem. Adab cara bi saleuem, ureuëng sidroe bi keu ureuëng ramé. Meusti tajak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," tu lé ureuëng. Tajak sama dia, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hana aneh, tapi ci neuseutop moto rayeuk saboh, boh Kurnia Anugerah. Oh, neuseutop blak idang. Ho, banda. Neuék ju neukheun, "Assalamualaikum." Nyang ubena ureuëng lam moto geuhah bah. Nyang cit ingat laju, nyang geuramah ju, ya awak lakée seudeukah. Awak lakée seudeukah. Padahai teuh neujaweueb banda cit. Seubab hantom ureuëng peubuet. Nyan meunan. Rupanya Nabi Musa ka geubeuet silop, suet silop. Bék pakai silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Meubruh Nabi Musa geusuet si, itu Nabi Musa. Beda ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u langét. Ban tujoh lapéh langét nyoe teumpat mulia. Nyang tinggai di langét makhluk mulia, malaikat. Nyang tinggai di langét nabi-nabi. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris, macam nabi dum tinggai. Nabi Muhammad geuék u langét ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujôh. Watèe trôk bak langét nyang keutujôh, hinan na aras. Aras teumpat nyang paleng mulia di langét. Rupanya watèe trôk bak aras nyan hinan meusapat malaikat, aras, kursi, loh, kalam. Nabi tanyoe muphôm nyoe teumpat mulia, maka Nabi geusut silop. Teungoh geusut silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bèk sut silop. Gilho aras nyan ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata, leubèh mulia tayub tapak aki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan kareuna gata Muhammad, meusapeue han lôn peugah, meuarah tan. Gilho aras ngon silop gata. Ngon silop juga ék Nabi Muhammad kareuna peurintah Allah. Nyan trôk bak silop geupeumulia lé Allah, silop Nabi meunyangkot ngon na, nan tu'oh silop Nabi. Silop Nabi lakèe meu'ah nyang na sôk-sôk tupi haji lagèe nyoe nyang putéh ladôm kan. Ka na i watèe nyang na meugamba meunoe. Gamba sab garéh meunoe, teupeudong meunoe lagèe hi pintoe geureubang meuseujid, ka na i ateueh ulèe teuh, ha. Nyan keuh nyan replika silop Nabi Muhammad. Man keupeue peuduek bak ulèe, Teungku? Ulèe adalah aras. Aras artinya tempat yang, aras bak manusia ulèe. Nya, maka peuduek bak ulèe nyoe teuh. Keumuliaan silop Nabi Muhammad bak ulèe. Padahai tanyoe ka na ulèe laén di miyueb. Hai maksud jih ulèe teuôt, bèk ho laén po. Tapi karena aras makna tempat yang tinggi, peuduek bak ulèe nyoe. Ya, neukalon. Meunyoe meunan trôk bak silop geupeumulia lé Allah. Mi'e. Ahli nyan mulia Nabi, geupeumulia darah Nabi lé Allah. Darah-darah mulia. Bak saboh watèe Nabi neubeukam. Nan deungoe lé beuo teuk. Peue ka jeuet peue? Nabi neubeukam. Watèe neubeukam Nabi tanyoe Teungku geucok darah geupasoe lam kaca lagèe nyoe. Ha, pasoe darah lam kaca geupasoe darah. Ha, pasoe darah lam kaca lagèe nyoe. Maka na sunat beukam. Peuteubiet darah. 40 uroe sigoe geuyue beukam. Pakon uroe nyoe ureueng keunong stroke? Tekanan darah tinggi. Karena darah tinggi that han ék lé ipompa, darah han ék dicerna, sehingga kan bum, reubah, stroke. Jameun na ureueng keunong stroke? Di Bantayan nyoe hana. Pakon hana? Hana darah tinggi di jameun. Uroe nyoe watèe ditensi darah tanyoe na darah 500 iék. Gara-gara iék darah 500 reubah. Jameun hana. Pakon? Seubab ureueng Bantayan nyoe jameun Teungku hana jeuet keu peugawée. Ureueng Bantayan beungoh geujak u blang, pulo nyang pat batagoe nyan. Ya kan? Dama pulo. Cit buet nyang pat kon blang mandum. Teupeue dah ban beungoh jak u blang. Watèe geujak u blang ikab lé lintah. Teuh geuwoe siat lhèe-lhèe boh lintah. Bak droe geuh lhèe boh, bak leumo dua boh, mong boh upo lintah. Meuhuhu darah. Hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Tabeudôh tajak u keudè jameun, lam keudè taduek ka meureuet, ka reuet darah. Hana peue. Rupanya ka rô darah. Iteubiet darah. Hana ikab lé pacat, tawoe u rumoh ikab lé jamok. Hana ikab lé jamok, ikab lé pijét. Pokok jih bagian darah saja. Man meulai blang siuroe dua geuh siuroe beungoh tajak u blang, seupôt tajak u blang, darah sabe teubiet. Rak na keunong darah tinggi. Cit anseb darah sabe. Maka ureueng awai sa ka geujak keunong sie kaméng lam blang, pajoh khauri siblang geukheun, "Ya, tambah darah. Ya, tambah darah. Tambah darah." Cit darah hana lé, pahan geutambah. Uroe nyoe soe taneu lom. Ureueng ka abéh keureuja hebat-hebat. Taeu Pak Camat tajak jak bak khauri blang. Geujak duek-duek sagai pem-pem nyoe, duek-duek peugah-peugah haba. Nyoe na cok HP foto-foto. Pajoh cit ka hanjeuet lé. Nyoe. Saat nyoe lôn kalon ngon geukheun bak lôn, neupiôh keudeh bèk lé, neuboh di rukok, batok ni. Nyan, uroe nyoe barô geupeuingat lôn, jih hék geupeuingat geuh nyan. Lam keuleumbu geupiôh rukok. Nyoe rahsia Pak Camat. Ah, sebenarnya nyoe peugah, tapi ka rhom peugah. Sebab palak aku bagi atam lôn tu. Ilôn bak nyang gubernur. Bukai lé, keu nyan lôn keupeugah. Uroe nyoe kaya ibuet si kaméng, wah, darah tinggi. Ibuet keurupuk mali, asam urat. Ibuet boh reuteuek, hai uma, nyan pih alergi. Ibot udeueng wat, aduh, kolesterol. Keureupok muling han jeuet, si manok han jeuet, si kaméng. Péng kok jai, peue ta neupajoh, tiang listrik tagureng. Ka geupeuyö lé Allah ngon udeb. Nyang le-le péng ka han jeuet pajoh, nyang gura nyang jeuet pajoh ka hana péng. Teuh tajak bak dokto, sakét até teuh. Bak ureueng kaya ipeugah lé dokto, "Pak, droeneuh udeueng wat han jeuet keunong, susu bèk keunong, Pak. Nyang leumak-leumak bèk neupajoh, Pak. Sie kaméng han jeuet." Peue ta taneuôt meukan batèe tareubôh talawok ngon u. Ya kan? Nyan di ureueng kaya. Nyang gura teuh keunong tanyoe gasien. Bak ipeuriksa, "Aduh, Pak, darah kureueng, nyoe beu le kacang ijo, susu, Pak." Alèh nyan si kaméng teugoe-goe, cit han ék tabloe. Maka karab rot tareugam boh soh, "Pak, kusoh sigoe neuk dokto, geutageulet ma, keupeue keu lôn nyan jak peugah. Ikei ka jameun nyan hawa aku." Ya, mi kan? Udeb hana tatu'oh lé ka. Teungoh geupuya-puya udeb lé Allah. Ngon makanan geupuya. Nyang barokan, teugeue kaméng gob blang-blang, geutiyup, puak, pum, puak, ngon tanoh geugeulawa kaméng. Uroe nyoe ka keu kaméng, keu sie kaméng, ya. Untông jipeugah kaméng, dam jipeugah haba kaméng, keu kaméng. Uroe jih neutiep kèe saboh nyan. Uroe nyoe kaya neukeu kèe. Ka. Uroe nyoe hai mi nyang keunong darah tinggi jak Medan. Teutrok Medan na terapi lintah. Icok bak ruang ngon jarom, iteubiet darah, icok lintah, ipeukab. Theun di ureueng ikab lé lintah, peuet-peuet boh ipeukab lintah. Ladôm bak muka, noe bak muka ipiep lé lintah. Na nyang sakét ulèe, ikréh ulèe, icop bak ulèe, iteubiet darah, ipeukab ju bak ulèe. Theun ikab lé lintah. Teuka ijo lintah, bup rot katroe lintah. Tanyong berapa? 300 ribu. 300 ribèe ikab lé lintah i Medan. I Bantayan, lé ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa?" "Itu lintah gratis, Bang, singoh neugisa lom." Ya kan? Maka Nabi geubeukam. Watèe lheueh neubeukam Nabi, neucok darah neupasoe lam kaca. Watèe lheueh neupasoe lam kaca, neuheuet sidroe ureueng, "Hai keunoe kajak ilèe." "Peue tan ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe kasöm siat. Bèk na ureueng kalon meusidroe pih beuh." "Oke ya Rasul." Geucok ju darah nyan. Meugeuba plueng teuk darah. Watèe geuneuk söm tinggai, geuh nyoe meunyoe kusöm hinoe na ureueng kalon. Kadang na imeusöm inan i likot-likot, i likot bukét nyan. Geubeuh plueng lé keudeh-keudeh piye geuh. Teungoh geuba plueng-ba plueng darah nyan meutinggai geuh teuk. Nyoe darah Nabi bak jaroe lôn. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyoe darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Supaya beumeujampu ngon darah lôn, kiban cara? Ci neuseumiké siat. Jieb, maka geujieb. Ka bunoe ka reuncana jieb ie, teuma peugah ceurita nyan bacut. Geujieb darah Nabi, geucok plôk geuboh. Geugisa ureueng nyan bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusöm?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "100 persen aman." "Na ureueng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn." "Kiban neupeugah?" "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" "Tapi na neukheun lé droeneuh, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka. Ka na neukheun?" "Hana." "Ah, meunyoe meunan darah droeneuh ka meujampu ngon darah lôn, ilôn kiban, ya Rasulullah?" "Nyang keu lagèe nyan ju." "Kiban lagèe nyan?" "Nyan keuh mulai detik nyoe, saat nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Nyan, neutrok bak darah Nabi geupeumulia lé Allah. Droeneuh ureueng inong bèk sampoe eunteuk woe rumoh lakoe batok darah khu u theun glah ya jieb. Meusigoe bandua neuh lam nuraka takot. Nyan, padum boh ka? Geupeumulia lé Allah, geupeumulia silop, geupeumulia darah. Meunyoe tapeugah ceurita, panyang ceurita. Trok bak nan Nabi geupeumulia lé Allah. Nan Nabi Muhammad, soe nan? Bunoe ka lheueh kheun bak lagu, soe nan? Muhammad. Nyan nan Nabi Muhammad mulia. Maka watèe taboh bak nan bak sidroe ureueng sampoe lôn meunoe geuceurita. Pernah lôn ikuti almarhum Abu Keuniré nyang i Bagok, kan? Abu Keuniré. Watèe geuseumeubeuet Abu Keuniré, geupeugah lé Abu Keuniré, "Meunyoe takhanduri di rumoh geutanyoe, khauri udeb atawa khauri maté, supaya khanduri nyan beureukat, neuundang ureueng sidroe nyang pajoh khauri nyan beurôh sidroe ureueng lam kawan nyang nan Muhammad. Ngat beureukat khanduri. Nyang nan, tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Bék meusambong ujong. Bék Muhammad Ramli, Muhammad Yunus, Muhammad Yusuf, bék nyan. Muhammad ju nan. Bék entik droeneuh bang puah Muhammad tok, na nyang soe nan Muhammad, na pakèk tok. Neuhôi ureuëng nyang nan Muhammad neuyue pajoh khanduri, ngak beureukat, sampai lôn tanyong bak Abu watée nyan, "Abu, meusi Muhammad nyan pancuri, paki Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Urusan ceumeucue, urusan jih ngon Allah. Nyang khauri tanyoe ka hana mungken jak ceumeucue bak khauri tanyoe, lé Abu." Ya, nyoe untuk keubeureukatan. Maka trok bak nan. Maka Allah geumeusumpah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Han lôn azeueb demi keumuliaan lôn, demi keutinggian lôn, la u'adzib. Han lôn azeueb man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata hai Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Trok bak nan saban ngon nan Nabi na mulia. Maka ada asmaun Nabi, ada Asmaul Husna, nama-nama Allah, boh nan lagée nama Allah nyan. Soe na Asmaul Husna nyan? Abdullah, Abdurrahman. Bak Asmaul Husna kan? Kana meunan? Boh. Maka ureuëng nyang awai geuhôi lam padang mahsyar, nyang nan Abdullah. Nyang ureuëng phon that geuhôi. Abdullah, nyang ubé peureuté Abdullah meurangkat mandum. Ureuëng awai geuhôi geupareksa. Ahli nyan likot nyan barô Abdul-Abdul laén. Abdullah, Abdurrahman, Abdul Latif. Hanya Abdul Somad. Likot nyan Abdul Wahid. Droeneuh ho milung ka glah sang. Maka peugét nan, boh nan beugét. Maka watée nan Muhammad han jeuet ejek-ejek. Nan deungoe? Ha, ikah dek, hai, nyak. Bék watée ikheun nan soe nan Muhammad, tamah Muhammad beng to geuntot geujeuet kaméng. Han jeuet kheun. Mulai malam nyoe beutingat adoe meutuwah. Nyan desya ureuëng nyang ejek-ejek. Droeneuh mi meunyoe aneuëk neuikheun meunan, boh campli bak babah, neutampai, pakon diejek nan Nabi. Sabab sifeuet ureuëng tanyoe Teungku, nyan sifeuet ureuëng tanyoe. Itanyoe asai ka meunyangkot ngon droe teuh ceukai ejek. Keu gob ha. Neu contoh lagu mantong. Itanyoe lagu gob han taejek. Iteubiet layu, iteubiet lagu Ayu Ting Ting. Ke mana, ke mana, ke mana? Ke mana, ke mana? Bahasa Aceh puta ke mana? Ho, na tom ureuëng ejek. Ho, ho, ho. Hana, han taejek karena lagu gob. Dudoe teubiet nyang keudua viral lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 sambalado. Kan samba nyan. Meunyoe bahasa tanyoe kon belacan. Na ureuëng geukheun belacan, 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 belacan. Hana, pakon lagu gob. Tapi ci neu meunyoe lagu droe teuh. Ci neu lagu droeneuh na, nyoe lagu droe teuh beuh. Lagu Aceh, lôn keumeuk kheun lagu saboh, ka bunoe ka hawa ku. Awak meulagu dum, meunoe cit lagak-lagak dai keu lagu. Ilôn cit pane su ka tiep-tiep malam ka, tapi lôn kheun bék neudeungoe su, neudeungoe lagu. Neu lagu nyoe pernah viral di zaman tahun 60-an. Awai-awai lagu nyoe cukôp viral lagu nyoe, meunyoe teungoh prang, geuwoe muprang, geuduek ramé-ramé kheun lagu nyoe teunang puléh. Meusti takheun bak aneuk miet layon teungeut, meunyoe lagak su kon aneuk miet teungeut mamai pansan. Dan lagu nyoe meusti takheun Teungku Imum ék geudeungoe. Adak beu-abu that sang binéh Abu Paya Pasi tajeuet kheun lagu nyoe. Adak abu pisang meuanggôk-anggôk ulée geulagu awai that. Hana meusoe peungarang, tapi pernah viral di zamannya. Ci neudeungoe lagu nyoe. Hai nyak ci ka deungoe lagu lôn kheun sigoe. Nyoe lagu awai. Ci neu beuh, takheun lagu diejek. Bungong jumpa, bungong jumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh-teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Meujampu mirah. Gajah ma kah peulara. Putéh, kuneng, ék kaméng. Kaméng teuh toh ék model nyan. Nyan ya jek. Padahai lagu nyan cukôp lagak. Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayôn, lurông siôn-ôn, siôn-ôn nyang mala-mala. Meunyoe ureuëng lagak su keu nyan, kok mangat lagu nyan. Nyoe kan? Ha, tapi watée jijak lé ureuëng, maka dak pendakwah lagée nyan. Tanyoe tiep beungoh ta-eu bak TV na lawan na pendakwah. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Hantom peureunah taijek. Tapi dakwah nyoe, dakwah kamoe i Aceh, dum ijek. Nyoe lagée lôn peugah saat nyoe, Teungku, nyoe ku treb ka lôn peugah haba nyoe. That treb ka nyoe, ka teungoh 12. Nyang bunoe masalah seumayang lôn peugah, tapi ci neueu teuk nyoe, kamera malam nyoe, lé seupôt-seupôt api. Awaknyan ipeuék bak YouTube. Nah, ipeuék bak YouTube. Watée ipeuék bak YouTube, nyang keubat lucu nyan tagai ikoh. Meudikomen di ikheun keu kée peue nyang teusuet. Nyoe kah nyang po HP, nyoe kudeungoe dari Bantayan, nyoe ka preh kujak wak tuntui keuh. Peuramah keuh sigoe kali nyoe. Nyoe ka peugah-peugah buet lagée. Nyoe, iya jek. Ah, ni Teungku nyan, Teungku Wahid ni. Péng saja lam ulée, geupéng. Ilong péng lam ulée, jumpang péng lam ulée ni peugah. Ka, meunyoe meunan cit neukalon. Tapuwoe keu ceurita nan Nabi. Hai mi, Nabi nyang phon geupeugah lé Allah peue Nabi, na teuingat? Nabi Adam. Neupeugah Nabi Allah Adam lé Allah, geupeugah Siti Hawa, bandua lam syeuruga. Dua keu lam syeuruga. Nabi Adam hantom peureunah saboh uroe geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syeuruga milék kita berdua." Padahai andai gata geukheun cocok, memang gobnyan dua geulam syeuruga. Tapi han tao kheun. Tapi na aneuk muda Bantayan ijeuet kheun bak cewek, "Dunia milék kita berdua." Itanyong lé aneuk inong nyang laén, "Bang, nyang laén ngontrak dik." Bai peuriksa mandum ata gob, HP ata gob, silop ata abang, ileue ata adék itu. Nyang nyoe ata jih, teuh eunteuk pruek nyang keu nyang ata jih. Tapi kheun dunia milék kita berdua. Nabi Adam hana kheun dua geulam syeuruga. Rupanya geupeugah Iblih, Tuhan, meunan até Iblih. Di Iblih kalon ateueh Siti Hawa ngon Nabi Adam. Dua geugeumayang-mayang, nyan cukup seunang Nabi Adam ngon Siti Hawa. Teuingat Iblih, kiban cara nyoe awak nyoe dua beuteubiet. Meunyoe teubiet awaknyan dua teuntée tinggai lôn lam syeuruga, sidroe aku tinggai, kok mantap keu Iblih. Kiban cara? Rupanya Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, nyoe bak kayée nyoe laén pajoh peue nyang Hawa, nyoe bak kayée nyoe, wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Nyoe bék kapeutoe droe keuh. Meunyoe kapajoh kah zalim Adam. Gét ya Allah. Ideungoe lé Iblih keuseumpatan. Irayu Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nyoe singkat-singkat lôn peugah Teungku, karena ka jula. Rupanya Nabi Adam roh meupajoh boh kayée nyan ngon Siti Hawa, bandua geupeuteubiet lé Allah dalam syeuruga. Kôb seunang Iblih, nyan keuh bahagia. Rupanya Iblih nyan lam syeuruga kon meunan akai, beususah gob galak. Nyang keujeuet Iblih asai ka susah gob kabeh. Poncong ijak rumoh tanyoe nan tuoh ijak poncong, na tam pernah meureumpok-meureumpok poncong. Hana, bak TV neueu meunoe contoh, nyoe neueu sifeuet poncong. Poncong nyan Iblih. Teujak Iblih ka meunoe tok-tok pintoe. Teungoh malam. Hana ikheun assalamualaikum. Geubeudôh ureueng po rumoh geukheun, "Soe nyan? Soe? Buka pintoe." Hana ureueng ho. Soe lé? Ka hék, so, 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 dudoe geugunci. Tamong lom baru si ai, tok, tok. Soe lé tok-tok pintoe sabe? Ka peugah soe bék ka mayang hai nyoe. Ha, buka pintoe lom. Hana lé ureueng. Geugunci lé lom. Itok-tok lé lom. Hai kok buka lé. Sabe ka mayang-mayang. Teuh-teuh hana. Soe lé, cit ka peugah beusoe lé beubeutôi. Nyoe sigoe teuk, ha. Dudoe geujak buka lom. Paih geubuka sigoe teuk, idong ju poncong timang bak ba pintoe. Watée geu-eu poncong pansan geuikak nyan, puam! Puam pansan. Nya kan? Gobnyan geuklik ubé raya pansan di poncong. Di poncong? Ikhém. Nya kan? Nyan baru beurangkat poncong. Rupanya poncong nyan asai ka susah gob, seunang that jih. Meunyoe na ureueng Bantayan asai susah gob seunang gobnyan, gobnyan galom maté ka jeuet keu poncong. Nyang keu nyan sifeuet nyan. Gob bloe moto rhot lam lueng, cak liah, cak liah, poncong. Ha, seunang gob. Rupanya Iblih nyan bunoe ipike ka teubiet Nabi Adam ngon Siti Hawa, ipike tinggai jih. Rupanya jih geupeuteubiet lé Allah. Nabi Adam ngon Siti Hawa teuntreun u donya geupeupisah lé Allah. Saboh riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah. Iblih meunan geupeutreun u donya, nan tuho ijak Iblih phon. U laôt. Iblih meunan treun u donya, ijak u, nyoe ci deungoe beupah. Bék enteuk lakoe woe laôt neukheun, "Eh, ka iwoe Iblih lôn." Soe peugah? Teungku Wahid. Beudôh lakoe droe geujak telepon lôn, lôn ka meuramah lom droe ku. Padahai droeneuh salah deungoe. Iblih jak u laôt ka jak kawén kot. Iblih jak u laôt ka jak manoe laôt, peucit jak peugah bak eungkot. Eungkot, Nabi Adam ka meuramah. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka langgar peuraturan Allah, Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Jak peugah bak eungkot. Di eungkot bai deungoe, peugah bak eungkot laén. Eungkot nyan peugah bak eungkot laén, nyoe kok bagah eungku. Ukuran mantong laôt ju suap meupeugah-peugah ju bak grup ibagi. Allah Taala geukalon, oh, nyoe meunyoe nyoe cerita, panyang ék u darat cerita. Bék panyang cerita, geucok eungkot, geutarek lidah lé Allah. Geusuet lidah. Nyang keujeuet eungkot hana lidah. Lam kitab Mukasyafatul Qulub. Penyebab eungkot hana lidah. Nyang keujeuet binatang laén mandum na lidah, uleue na lidah, kok bahaya. Leumo-leumo na lidah, ikeubeu cit ubé silop Mirado lidah. Tapi eungkot hana patéh singoh neupreh mugée. Kheun bak mugée, "Eh, mugée, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé mugée empat surée neucok lidah droeneuh neusuet. Geupinah lidah. Nyang keujeuet pakon geupinah lidah? Meuupat keu Nabi Adam. Maka dalam kitab geupeugah, ulama-ulama tasawuf nyang ahli-ahli tasawuf nyan sampai na rumoh geubinéh laôt, tapi han geupajoh asoe laôt. Artinya geupajoh makanan darat nyan. Manok mantong pajoh meusi sisie, sisie eungkot han pajoh. Pakon? Eungkot nyoe pernah bermasalah jak peugah kesalahan Nabi Adam. Itu ulama sufi, nyoe hana musti meunan kan? Tapi nyang peureulée na peugah, lidah eungkot geupinah lé Allah gara-gara kheun keu Nabi Adam. Maka ureuëng nyang galak kheun keu gob, nyan di akhirat geusuet lidah lé Tuhan. Nyang abéh ya geutanyoe kan di akhirat, watée maté geupeukreueh li, padahai meunyoe maté, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Adak meusai teukira iteumeung kheun la ilaha illallah kheun Tuhan, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Bi ghairi hisab, bak saboh hadis, hana geupareksa sapeue. Tapi bak maté nyan payah meuteumeung kheun la ilaha illallah. Rupanya na ureuëng teuh geupeuratéb, "La ilaha illallah," geupeuratéb idong keu imum. Hanjeuet kheun ku, galak meuupat. Teuha babah iteubiet su. Ah. Geutôi deungon imum peue ok ma kok. Ka kheun ju keudeh, "La ilaha illallah." Iji mata tata. Ah. Geutôi deungon imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka." Jadi maté pahan. Ilong onda-onda gok pakai oh. Rupanya payah meuteumeung kheun, "La ilaha illallah" nyan meunyoe lakheun meunoe mandum jeuet, nyan trok bak aneuk miet jeuet, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kan jeuet ka lakheun, kan? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam tuléh bak status. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam hana soe like teungku, hana soe suka, geusuka lé malaikat. Nyan tuléh. Bèk lagèe haba lôn peugah bunoe. Di Arab, teuta eu bak punggong moto, "La ilaha illallah." Ubé raya meutuléh. Atau meunyoe kon nyan tuléh, "Hadza min fadli Rabbi," tuléh. "Inilah karunia Tuhanku." Bak punggong moto ureueng Arab. Teuta jak i Aceh, mantong eu bak moto geureubak, "Kutunggu jandamu." Na yai tuléh lama nggak pulang. Begitu pulang, eh, nggak lama. Macam tulisan. Tajak u bak teungoh kota, ipeuduek TV bak lampu mirah, i pemerintah, utak raya TV, meumulai di inan, sarung Wadimor, listrik inan. Ini lampu mirah, meutajingeuk, tanonton TV bak ma teuka nonton ta-eu TV beda. Ta-eu, dia nyang mitin-tin, dia urung tun, tun. Itu lain-lain nonton TV. Pupul inan, ipeuduek bak lampu mirah TV, pemerintah, ka ilah bak pos jaga keudeh. Itu sabe salah alamat. Ka, iji bak lampu mirah dah mendih tuléh tulisan mantong, "Hati-hati, jangan melanggar, jangan menerobos lampu merah, kecelakaan." Ka meunan, nyoe kon TV peuduek inan. Ta-eu, teuh inan meunyoe lansai peuleumah bak bangka, peuleumah bue inan. Lalé, bukai lé. Teupông, ha, teupông. Po nami ka gadoh ayah. Ka, nan deungoe mantong mi. I Nabi Adam meunan treun u donya, peue buet keu Nabi Adam? Klik. Nabi Adam meunan treun klik laju lunggu. Di na klik Nabi Adam kon siuroe, kon siminggu, kon sibuleuen. Arab bèe 300 thon klik sabe Nabi Adam. Un, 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 un. Ie mata jitreun, ie mata ka lagèe laôt jeuet i likot. Rupanya jeuet binatang. Teuh jeuet binatang, jak jieb di ie mata Nabi Adam. Watèe jieb kok mangat. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Mangat that ié nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, meumalée teuh Nabi Adam. Watée malée Nabi Adam geulapor bak Allah, Nabi Adam geuteupeue basa binatang. Nyang keujeuet nabi-nabi nyoe mandum jeuet basa binatang. Nabi Sulaiman jeuet peugah haba, jeuet peurintah binatang. Nabi Muhammad pun lom. Maka ka nyang takheun-kheun kan? Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumeungon Saidina lalan jameuk pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Nyan Nabi, binatang kleuet hantom jiplueng meurumpok Nabi, pakon peugah haba, geusuk-geusuk Nabi. Hi tanyoe tatawoe rumoh kaméng igrôp pageue. I kaméng pih teuingat, han tagrôp keudroe, geupeugrôp i geuh nyan. Tatagrôp keudroe, aki miyueb, tageupeugrup geuh nyan, aki ban peuet boh langét. Binatang iteupeue akai tanyoe brôk. Tatawoe rumoh, mie deungku, mie ong, bum rak jeuneula igrôp. Ikeu mie ong kago, kago, kago. Asai kago geuh nyan meuramah. Tageupajoh Indomie, asoe geuh nyan kuah lam mata kée saja geupeuek. Itanda binatang. Trok bak ayat kaméng. Na ureuëng tageuteumong kaméng, kaméng gob. Geucok kaméng ku, geumita nyan tem kueh, plôk kueh, geuculok teuh ulée kaméng lam tem. Jiplueng kaméng mantok keunoe, mantok. Tai meusu gura kaméng. Barokon tu kaméng, mbek, mbek. Karena ulée lam tem, peng, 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 peng. Nyang, hai ka ulée lam tem ka laén tu. Agée seuleuk. Seuleuk ncong bak u, kukutru, guk, roh geude. Cicok leuk pasoe lam guci. Kukutru, geng tu. Hai bék contoh bak jak uta lôn peugah, neutok geunteuen, lé ija tho ngon lé ija bulut ka beda tu. Nyan lé ija tho, pru, halo geude, lé ija bulut. Oh. Buka pubok ka keunan. Keuceurita Nabi Adam lom. Rupanya Nabi Adam geujak lapor tu bak Allah, "Ya Allah, peue ta Adam? Ya Allah, binatang nyoe ya ijek lôn. Peue ta ya ijek?" Ipeugah, "I mata lôn mangat, ya Allah." Ka beutôi. Beutôi. Kon bak jih mangat, bak lôn leubeh nikmat, kheun Allah. Rupanya ie mata ureuëng nyang klik karena dosa itu lebih nikmat di sisi Allah. Apui lam donya leuen ngon ie deungku. Meunyoe meunan na apui nuraka leuen ngon ie. Ngon peue? Ngon ie mata geutanyoe. Maka beuleu klik daripada khem. Peue lom tinggai keu dosa? Itanyoe hai tem mata nyan. Ci woe rumoh teuk peuleueng lampu duek ngon peurumoh, ingat keu dosa beuteuklik. Nyoe reutak nyoe ban teuingat ci teukhem laju. Ban tapet mata teuingat. Ha, ah, ah, ah. Geutanyong lé peurumoh ngon likot, "Keupeue neukhem?" Geutôi lakoe, "Kiban teukhem watée meucewek dua rubai tangieng lam blang." Dudoe meugeukhem teuk peurumoh. Geutanyong lakoe, "Keupeue takhem gata?" Geutôi peurumoh, "Kiban teukhem watée rubai tangieng nyan, ilôn ata ateueng, droeneuh keu laék keu beuret." Payah beutingat keu dosa. Bék tapeugah jiôh, sithon tiga mantong. Sithon tiga malam uroe raya kan. Lheueh tateukeubie, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan ka lheueh tapeugah kueh nyan. Bolu timphan ka tapeuduek bak sagoe, tateukeubie ju meulimong blaih goe. Nyan taduek ju bak sagoe. Malam uroe raya. Tapeukelik ju beuraya, tameungadu bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Dosa lôn nyang paleng rayeuk, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Tingat ku keu dakwah Teungku Wahid geupeugah beutôi, hana kujak beuet, ya Allah. Manyak kukon hantom kujak u dayah. Ubena teungku-teungku geuyue jak lôn mandum bak jalan Allah, tapi teunyata ayah lôn geuyue jak bak jalan Jokowi, ya Allah. Oh Tuhan. Nyang keudua, dosa lôn tinggai seumayang, ya Allah, le that tinggai seumayang. Watée nyan kujak kuliah, ya Allah, tamong kuliah poh 2, woe 6.30, hana kuseumayang asa. Watée keuneuk seumayang asa, ya Allah, ipakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan, Lheueh nyan lôn, ya Allah, desya lôn nyang paleng rayeuk kubuka aurat, ya Allah. Watée nyan hantom kutôb ulée, ya Allah, kareuna ôk kurebonding. Na nyang sigoe, ya Allah, awak ku, kucét ôk warna putéh. Teuh kuwoe u rumoh, hana geuturi lé mak ku. Geukheun lé mak, "Nek piôh." Mak, lôn nyoe, mak. Soe? Lôn. Soe lôn? Si Nur. Aka kalét ku keu Nur. Kupike nek cah lôn. Lheueh nyan desya lôn, ya Allah, kusôk seuliweue keutat-keutat that. Han kusôk, ku-eu gob sôk awak ku. Na nyang peureunah, ya Allah, bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Nyang sigoe, ya Allah, cukôp keutat, kusôk muper bak phara likot. Ukoran kutoh geunteut hai teubiet. Kan hai teubiet, hana tuho teubiet, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya lôn, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan gobnyan. Watée geupeulahé lôn u donya, ya Allah, sesar geuplah pruet lom, ya Allah. Pruet geuh geuplah, ya Allah, bak geupeuseulamat lôn. Abéh péng yah ku 7 juta bak rumoh sakét Sibram. Watée nyan gohlom na, peue ata nyan, JPS putai geuh. Hana JKA lom, ya Allah. Bayeue inan hana beurlaku bak Sibram, keucuali bak Sibrum. Neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah, nyang peurtama. Nyang keudua, neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Uroe malam geumita péng. Hana thôi luweue kolor geuh, ya Allah. Na nyang poh 3 malam lang blang, jak tak ateueng geupeuék ié geucuek ié gob. Hai kupike, ya Allah, neupeuamphon desya ayah lôn. Meunyoe ka neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah, neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya Allah. Gét that akai mak tuan lôn. Raja manusia gobnyan. Asai ka kujak lôn rumoh gobnyan lam leumueng lôn, geuyue mita gutée. Hari nyan neupeuamphon desya ayah tuan lôn, ya Allah. Raja manusia gobnyan peuet boh keu aneuk miet lôn. Mumé lôn meulahirkan peue nyang hawa, kutée kupeugah bak ayah tuan ku hantom peureunah geutulak, hana geumita, hana geubloe, ya Allah. Pi bak lakoe kutée kupeugah lagée bak HP hana pulsa, hék kupeugah hana geupeureumeun. Cukôp brat gét akai ayah tuan lôn, ya Allah. Dak meukeudeupeue lagée nyan gét, nyan gét akai jameun kon ngon aneuk geuh kumeukawen ngon gobnyan. Meunyoe ka neupeuamphon desya ayah tuan lôn, bék tuwoe neupeuamphon desya aneuk lôn, ya Allah. Hana ipuasa, ya Allah. Ipajoh sawo na. Ibuka na ipuasa dan ipeungeut lôn. Teuma keupeue ipeungeut lôn, ya Allah? Abéh kudeupeue, seubab akai lôn ngon akai jih lagée difotokopi kamoe dua. Dan bék tuwoe, ya Allah, neupeuamphon desya lakoe lôn, oh Tuhan. Lakoe lôn, ya Allah, lôn peugah bak droeneuh, sibuleuen-buleuen puasa, ya Allah, 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Tée geupeugah, tée kupeugah sawo, ya Allah, geulakée top kèe-kèe rot jeuneula, puwoe lakoe geutak meuguruda u nyan. Meusti teukeudi nyang lôn peugah contoh lagée nyan, bak tameungadu keusalahan bram ru ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe neuku geutampong lé malaikat. Geucok geupreuk ateueh nyoe, brum, bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Rupanya ie mata taklik teuingat keu desya, ipeuleueh apui nura. Tapi payah tanyoe. Pakon até ka meulabu ngon desya. Watée ka kreueh até, kreueh mata, hai teubiet ie. Teuingat keu laén, padahai tanyoe ureueng inong cukôp leumoh até. Tanyoe ureueng inong bék ôk raya su lakoe. Hai! Keunoe ka tamong laju. Nyan maju. Alamak. Peue neudeuet lôn, ya Allah, tanggung. Tuhan, hana kudeuet kuyue tamong. Ini neudeuet, raya lôn. Hana leumoh até. Leumoh até. Tapi meunyangkot ngon desya nyoe payah lagée ceurita bunoe. Na ureueng inong di Bantayan nyoe, Teungku. Malam uroe raya, ubé raya geuklik. Ubé raya geuklik, geugeudam-geudam aleue, Teungku. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya ju geudendeng. Lakoe paléh. Taloh takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Gara-gara lakoe meukawen lah, nyan ié mata nyan geutampong lé malaikat. Watèe geupeureuek lam nuraka watèe ureueng nyan, lagèe geupeuek Pertamax. Apui-apui laén keunan ijak. Nyan. Maka Nabi Allah Adam geuru ié mata. Rab bèk 300 thôn baru teuingat Nabi Adam, "Uma Siti Hawa ho." Ka teuingat keu Siti Hawa. Baru beurangkat Nabi Adam meugeujak deh. Uroe tarek su-uem meugeudum-geudum. Bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn. Silop hana bak gaki, RBT pih han. Pat geuneuk piôh hana pat piôh, jak sabe lam uroe tarek keu keudeh u barat. Meuthôn-thôn geujak Nabi Allah Adam. Ngon tapak geujak ai mé meutuwah lam uroe ka. Rupanya trok keudeh u Meukah, geukalon saboh bukét nyang manyang. Teuingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét nyoe ngat mudah takalon Umi Yub. Ék ateueh bukét nyan, maka meudoa Nabi Adam di ateueh bukét nyan, "Ya Allah, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn." Meudeuh teuh Siti Hawa teungoh ijak. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Nyan Jabal, peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya kasih, nan teupat bukét Jabal Rahmah. Hai lewat Bukét Itam keunan. Nyan keujeuet ureueng asai ka trok keudeh bak Jabal Rahmah, ék ijok ateueh bukét nyan keunan, nyan meunyoe neujak singoh lam padang Arafah nyan. Rupanya teutrok keunan teungku ipeusewa sipedol, ijok sipedol lé ureueng-ureueng Pakistan. Cok sipedol tuléh laju. Rupanya lheueh nyan meulakèe lé péng. Utak jai lakèe péng ku. Dak péng nyoe trok 200 ribèe 300. Rupanya ipeungeut lé awak-awak Pakistan nyan teutrok keunan. Ya, ilôn rajih ijok, hana lôn cok ku. Rupanya lôn kalon peue tai peulaku. Ituléh di bak tugu. Na tugu di ateueh bukét nyan. Tuléh na. Peue tai geutuléh? Tuléh nan jodoh. Tuléh. Geujak ju ureueng geutuléh ju nyang basa Indonesia, basa tuléh, tuléh. Ilôn malok eu hana pat tuléh lé. Ka peunoh ituléh gob. Lôn preh peue tai peugah. Rupanya gob ijak ituléh joe teuh nyan. Ilôn hana lôn jeuet tuléh teungku. Ya lôn malông tuléh nan jodoh, roh ateueh jodoh gob, meureuet ateueh jodoh gob keu lôn, hai tam pakai teungku. Meunyoe roh jodoh-jodoh awak Bantayan Barat meusirek keu lôn, ka keu jeuet damé-damé. Meunyoe seumpat jodoh di kitchen, itu tak lôn ipoh lam kupiah ku. Padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh peucit, geuyue meudo, nyang keu jeuet lheueh tuléh nyan ureueng duek bak sagoe batèe raya-raya meudoa. Nyang ka lheueh lôn prediksi doa, pasti meunoe doa. Nyang aneuk muda, nyang muda-muda meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyoe teuh gadih lam kawan, utak meusaban-saban hi keu mandum, teulayu-teulayu. Nyang gadih meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang ka na aneuk, nyan jak ngon peurumoh lom, meudoa cit. Peue talakèe teungku, lakèe jodoh, makanan teungku, lakèe tamah. Peurumoh geulikot geukheun bak peurumoh, nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu. Daté ju meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng Bantayan Barat, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Geuseuôt lé peurumoh geulikot, "Amin." Hana geuteupeue doa, hana geuteupeue, sakira geuteupeue teungku. Ngon batèe bak ulèe ma nyang keu doa keunoe. Rupanya peurumoh likot meudoa cit, na doa droe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Geuseuôt malaikat, "Bunoe amin, nyoe ka peugah ka lom. Kuantok ulèe bandua keu jibri asam tu." Nabi Adam meunan lagèe meudoa, deuh Siti Hawa deh, geutrön Nabi Adam jak meureumpok ngon Siti Hawa. Nyan bak teumpat meurumpok nyan ngon Siti Hawa, nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue ta Arafah? Mengenal, kenal, mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa setelah turun dari syurga. Nyan maka Padang Arafah dan Jabal Rahmah berada dalam tanoh, lagèe manasik haji nyoe malam. Nyoe meunyoe dub nan geupeugah, hana meuileumèe. Hana meuileumèe, dub nan hana ileumèe ka peugah kah. Ka, Nabi Adam ban meurumpok Siti Hawa hana geutanyong, ho kajak barokon, bak rumoh soe kapiôh, pane ureueng ma watèe nyan. Ban meurumpok laju iteubiet su bandua lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe nami. Kadang meubulèe tan pih beudôh. Hai dah meutuli ka tiep-tiep malam, mana ék lah. Nyoe cit kureueng sehat lôn, batuk dah. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin. Kamoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Nyang keu ngon Rabbana zalamna hana pre-pre ju Rabbana zalamna. Doa Nabi Adam gohlom geujaweueb lé Tuhan. Pajan barô teujaweueb doa Nabi Adam? Bak saboh watèe geutawasul Nabi Adam. Na muphom tawasul? Dak basa tanyoe peugah surat na tembusan. Tembusan Pak Camat, tembusan Kapolsek. I Nabi Adam geupeugah tembusan. Ho tembusan? Bak Nabi Muhammad. Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin. Neupeuamphon ya Allah kamoe nyoe ngon beureukat Muhammad. Nyan bak meuceukat ngon beureukat Muhammad. Watèe meuceukat keu beureukat Muhammad ngon beureukat, deungon beureukat nan Nabi Muhammad, ngon beureukat nan Nabi Muhammad, aras meugok-gok, meuhayôn aras. Nan teupat aras? Hai bunoe ceurita bak silop kon geuét Nabi bak aras. Ah, pat aras, bak langèt nyang, pat langèt keutujoh? Ya, di langèt keunam. Meugok-gok aras. Allah geutanyong spontan, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri kah nan Muhammad? Muhammad gohlom kupeugöt. Nabi Muhammad gohlom kupeugöt. Karena Nabi Adam manusia produk pertama Allah. Hana kupeugöt lom Muhammad, pat katuri kah? Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, ya Allah." Watèe neupeugöt lôn. Fayanfukhu min ruh, watèe neupasoe min ruhi, neupruh roh lam tuboh lôn. Roh Nabi Adam iék dari ujong gaki, nangku ipiôh bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt iék keunoe bak keuieng. Dari keuieng iék meunoe bak pusat. Dari pusat iék keunoe bak dada. Dari dada iék bak rukung. Jadi roh ureueng lagèe nyan ku. Nyang keujeuet dak teubiet roh tanyoe lagèe nyan. Sidroe ureueng takoh aki, aki rubah, putôh aki teungku. Hana meulinggai, pakon roh ka iék bak pusat. Sidroe ureueng ikoh inoe bak keuieng teungku, hana meulinggai, rupanya roh iék bak dada. Ibeudôh dokto iplah dada teungku, rupanya hana meulinggai, karena roh ka iék bak rukung. Na ureueng tacok sikin, pluak takoh rukung-rukung, ak maté geuh, iteubiet ju roh. Rupanya watèe roh iék keunoe bak rukung Nabi Adam, wa rafa'a ra'si, lôn beuet ulèe, ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras keu Nabi Adam. Geukalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue ta meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Watèe lheueh nan droeneuh ya Allah, meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyoe makhluk mulia, hana mungken lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Maka ya Allah Tuhanku, faghfir lana bi barakati Muhammadin nyan. Neupeuamphon desya lôn ngon nan Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, beutôi gata hai Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Sampai Nabi Adam rindu geukheun, "Ya Allah, adak hana neupeugöt Muhammad nyan, neupeuleumah bak lôn. Hawa lôn keumeuk kalon Muhammad." Oh, meunyoe Hawa keuneuk kalon, ci beuet jaroe bandua blah, geubeuet jaroe. Ci kalon bak ukèe, geukalon bak ukèe. Deuh Nabi geutanyoe nyang akan geupeugöt lé Allah, geukeucup ngon babah lé Nabi Adam. Geukeucup Nabi Muhammad. Ya, nyoe ata bak ukèe. Maka geutanyoe geukheun lé Nabi, watèe azan, keuneuk kheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geuyue kheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi, ya Rasulullah." Pasoe lam babah, keucup sampôh bak mata. Soe nyang peugét meunan sabe, kheun Nabi Muhammad, ureuëng nyan geujamin lé Nabi han buta sampai maté. Ya, na jeuet nami? Hai na jeuet na talông kheun. Han jeuet. Marhaban bizikrillah. Qurratan a'yunina bika. Ya habibi, ya Rasulullah. Ya, tik tanyong bak teungku-teungku lom keulai. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, Nabi Adam mantong geupeuamphon desya lé Allah ngon nan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe malam nyoe tapeugét khauri mulod, kon lé kon nyoe phon mulod, ka kon nyoe phon mulod di Bantayan kan? Sabe-sabe tiep mulod tapeugét. Mulai jameun ka geupeugét khauri mulod. Talakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon desya ngon nan Nabi kamoe, kamoe malam nyoe ya Allah, kon ngon nan Nabi lé ya Allah. Nabi ka lahé, Nabi ka wafeuet, dan kamoe mandum ureuëng Bantayan nyoe, kamoe nyang deungoe dakwah mandum nyoe ya Allah, umat Nabi droeneuh ya Allah, neupeuamphon desya kamoe ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe panitia dakwah mandum." Hai mi meutuwah, neubeuet jaroe tameudoá ngat geupeuamphon desya lé Allah. Droeneuh nyang ahlu sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.